Chiwui thili introduction and presentation hi leiluira. Chiwui mathangli speech hi guest of honour Khuiru S.A. Ramnganing, President, Tangkhul Naga Wungnao Long. Kala Doctor Yaronso Ngalung, ex-chairman ADC Ukhrulwui mahut sāda, Khuiru Khaying Horvalui, ex-ADC Teinemna rāngarummida lei. Chiwui mathangli grand speech hi ishiwui khayāshik paiya chief guest, Khuiru Victor K. Shing, ex-MLA 43 AC Phungyar ST, Working President MPCC na mira. Chiwui mathangli prize distribution and result declaration hi leira. Mathangli flags to hoist by the chief guest. Chiwui mathangli magic show hi Khuiru VCL PCBS wui eina nganā yangngarumra ithum. Chiwui mathangli pakmina atam khuiluishitra. Kala mathangli musical entertainment hi Rock Shot and Naga Horn wui eina ithum yangngarumluishitra. Kala chiwui mathangli vote of thanks hi TMNL executive na khuimira. Chiwui mathangli competition prizes hi lungjanla, talent hunt, kala traditional attire wui achonthang sākahaibingwui chi ithum prizes bing chi chili samphangra. Ara program hi haophok khavai opening prayer hi khayāshik paiya Reverend David Ramror, Associate Pastor na atam khuimihaoranu. Saikora haophok khavai seihā sāsa. Phākhamataiya, kharinga kathara, sāshap pangshapna pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshida masotmili. Aja Tangkhul Mayar Ngala Long General Conference Varivara ya chonthangwui eina haophoklaga, Varivara nawui lumashan khami chi lungli ithum ringphālāk eina mayonrā mamanda, arui kakup song, kupzang khavai closing ceremony atam rāshunghaoda, ithum saikora apam hili rākachipaira. Ithumna arui singkakida khalei closing ceremony wui program angarān angye saikora Varivara nana rāthanmida, Proho nawui lumashan khami chi lungli chingri eina haophoklaga kupzang ngasakmilu da, ithumna ithumwui atam hi mahaophokranglaga, rimeikapta nawui pāngli horsangda seihā sāna. Jishu mingna mashimānda khayuiya tekhamatei sāchingranu. Amen. Reverend David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church li ningkashi kachungkha phongshokda lei. Yarui saikorawui sāda, aja ngayāwui catering, aja ngayāwui program, grand finale, nana khamung shokhami, nana sokhami, pokhami chiwui vang, yarui saikora mathun sāda nali ningshili. Ara zakmai kachithei kala presentation atam khuimi khavai Tangkhul Mayar Ngala Longli stage chi chikāda lei. Hello. Hello. Hi, hi, jilo nathumna. Hello. Hi. Okay. Sikaida kha vaosa kaji ko. Rāzanghai yarui saikorali siksālala, Tangkhul Mayar Ngala Longwui executive wui shong eina khaluma welcome sāda lei. VIPs bingliva ina introduction mamimara, ashama ishi president na minaora. Kha machithat kapai ithumwuili tui matui mang maningla, otsak zangda rākatomida khalei zangda lei. Chiwui vang eina atam mazangkhavai, ina aming vaokashok atam chitharanli nathumna siksālala pamkhavai chair wui eina ngakarthuilaga mathān thuthup eina ithumwui zakmai kaji Iwui Mister Themshang. Khamatiyali, may I have a pleasure to call upon our PH Langamba, Assistant Director, IEC Manipur State AIDS Control Society. Sir, please come over here and receive our token of love. Hi Imphal wui eina kakāna, MACS eina, Manipur AIDS Control Society wui einana. And may I call upon Sir Omajit Leishangthem, TA IEC. This is a sign of our love, so you please come and receive. Hiwui thili ithumli ashama special performance sāmiki kaji, that is no other than Khuira VCLPS, Khuira VCLPS. Ishi Teinem khuna hongchingching eina date 9 wui eina haophoklaga khangarai mi akha ithumwuili rāngarummida leiya. Athang ngazinva pao kateonao mamathāna thuda wukhanang haisaiya. That is no other than Amei Pakmi. Cho, yarui pangmeida kaphelo. Cho, apāng pangmeida kapheminu ya. Okay. TYC, Teinem Youth Club, Khuira WS Ningreihor. Atam manzangla riva cho. WS Ningreihor, Vice President, Teinem Youth Club. Kakhaneli Ungchihan Ramror, Secretary, Teinem Youth Club. Kakathumali Thotharein WS, Joint Secretary, TYC. Cho, ishi Teinem Youth Club pashi, khavao khon hi shāmida leiakha, mangāvā kha thakmeida rāmilu, atam hi makhaleiwui athishurda. Thotharein WS, Joint Secretary, TYC, Sorei Raleng, Treasurer, Sorei Raleng, Treasurer, ngalang zāzāda khalei maide, ishi TYC pashi. Okay, ina vaotāki khaleibing china shokkhuimiranu, makhaleibing china ashama pāngran sānaoki. Vaoshok VS, Accountant, Vareiwor Ramror, hila LOC wui Accountant, Makanmi Ramror, Co-Convener LOC, Somathai Valui, Secretary. Athumwui vang eina aja ishi mapung phālāk kashunglāk eina mayon kashap hi, hi yarkhokbingwui vang einana, apāng marmeida kaphemisa. Ngayingam VS, Joint Secretary, Lanmi Raleng, Treasurer. Yurnamla WS, Treasurer. Vaomi Vashi, VA, LOC. Vaomi Vashi, VA, LOC. Wungyaothing, VA, LOC. Chanmi K, VA, LOC. Sosomi, Miss Sosomi, Shanao Long wui Secretary. Miss Sosomi, Shanao Long wui Secretary. Mister Thansing WS, LOC, Imphal in charge, kala aruirui ana Tangkhul Katamnao Long Imphal wui President sāda lei. Mister Thansing WS, LOC. Khanaowali Nimhor Valui, LOC. Nimhor Valui, LOC. Yongkara da khaleipa hi TKLI wui President na, Khuira Thansing WS, kala LOC la sāpamda lei, Imphal in charge da. Nathumwui vang eina aja meeting hi mapung phāda khaleina. Okay, ara units bingli, units bing President, Secretary mapam sālala representative na rākhuimilu. Khareli Langdang, Langdang, kakhaneli Shangshak Phunghon, kakathumali Phali, thāda representative, anyone na rākhuimilu cho. Khu units wui representative. Memento hi ramli memory sāda khungvailu kajina. Langdang, kakhaneli Shangshak Phunghon, khu khaleibing china rāmilu ningshinara. Kakathumali Phali, khamatili Ningchao, kaphangāli Ramphoi, katharukli Ningthi, kashinili Pungpa Khunao, kachishatli Pungpa Khulen, kachikoli Konkan, cho atam mazangsa, katharāli Kamjong, tharāda akhali Ngainga, tharāda khanili Ringwui Ramhon, tharāda kathum Thalui. Ningshinai units bing, nathumna hithāda kharāwui vang, meeting hi mapung kaphāna, nathum marāshi chiva, hall sāeina ishi executive mang sāki kajina. Tharāda matili Katho, tharāda phangāli Thaiso, Thaiso, Mister Solan nana shokkhuimipaira, Thaiso, tharāda tharukli Somdal, katharā shinili Ringwui, tharāda chishatli Singsui, 19 li Nungao Aze, 20 li Lunghar, 21 li Shirui, 22 li Lamlang, 23 li Krihang, 24 li Khamasom Phungrei, 25 li Shingta, 26 li Maileng, 27 li Maphum, 28 li Sira Rakhong, 29 li Aheng, 30 li Lungpi Kachui, 31 li Humbung, VCL na shokhuimilu, ningshinare. 32 li 32 li ishi Teinem office li haikhavai ko hi. President nala makungpaimana hiva. 33 li Tusom. Tusom hi East Tusom da lei, maraowui hili Tusom mang sangda lei. East Tusom. 34 li Theva. 34 li Theva. 35 li Shangsha Khullen. Ningshi kachangkhat haira units bing, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui General Conference li 35 units na rākatom khamina, nathum mazangsāshi chiva, ina hāngkahai thāda host eina ishi Executive Council mang mayonsāra kajina. Chivang nathumli kachangkhat ningshida leiya, nathumli mataimeida Varena somiranu. Aruiwui presentation hina khangachang sāhaira, ishi Vice President lila pāngran sākhami vang ningshihaira. Thank you. Check, check. Ningshihaira Mister Hubert Lunghar, General Secretary li. Presentation wui atam hi khuiluishitsa. Aruiva ishiwui masowo, ngazinwui masowo, Kuiru Victor Keishingna khayākashi eina nali chihānda lei, nana mangāshong kharāmiranu, nali leishi zakmai sāda Teinem Shanao Long kala Teinem Youth Club na pānglan sāngaida lei. Kuiru Victor Keishing. Okay, thākha mathangwui presentation hi zattāsa, ojāli ngarai mamanda. Kuiru Khayinghor Valui, ex ADC Teinem, ana pānglan hi shokhuimiranu, nali Teinem Shanao Long kala Teinem Youth Club na presentation mingaida lei. Mathangli Khuiru S.A. Ramnganingna khayākashi eina stage li khakāmilu, nalila pānglan sāngaida leiya, Teinem Shanao Long kala Teinem Youth Club na. Khuiru S.A. Ramnganing, President, Tangkhul Naga Wungnao Long. Mathangli ishiwui leikashiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President, Khuiru Somatai Machinao, nalila Teinem Shanao Long kala Teinem Youth Club na pāngran sāngaida lei. Khamathā pānglan lāko, meaning leilāk eina khamina, chieina ojāna mathān tutup, kannā kapaili shichinranu, kala yangkashi kharā tharanlila nawui khutlai hina ngararkhuiranu. Ningshihaira. Mathangli Teinem Youth Club wui President, Mister Paosing Vashi, nanala pānglan hi shokkhuimiranu, Teinem Shanao Longna nali pānglan sāngaida lei. Ningshihaira. Teinem Mayar Ngalā Long kala Teinem Shanao Longli kala Tangkhul Mayar Ngalā Longli ningkashi kachungkha phongshokluishitda leiya. Aja khare program sāda nathumna introduction kala presentation wui vang atam khuimikahai chiwui vang. Ara ithumna honchingching leida khaleiya Amei Pakmili stage li welcome sāsa. Amei Pakmina stage li atam kakhuimira nahunakha. Yarui saikorana pāng kakaphe ngasoda Amei Pakmili welcome sāsa. Amei Pakmina khuikahaiwui thili hiwui thichangli introduction kala presentation hi Tangkhul Mayar Ngalā Longna khuiluishitra. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Okay. Hello, check. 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 Aja ishi Mayar Ngalā Longwui meeting hi Jishu rālala atam ishi ngarānngai makupranga, kashi kapam sāphulo jimrao. Mic singkhuikhui jilala, mic jilala, teowa adjustment khikha leisāphu. Atang jilala hi da. Kathālala maram lei. Ina kasai karāyanglaga, hall hili kasemhailaga, leikasā hili mi hi machungnamana da rāyang kajiva, ningai hi tangmangting, tangmangting eina leisersai. Chieina, ina hāng jina. Varivarana okathui masemlākranglaga Tuinemli meeting thāda sālaga ashina plastic eina kumserlaga greenhouse mong eina sāra. Laga mi chi ashina phaningsā chieina maramda ashi pheisā deposit haida lastly umrok lingsangra hili da. Chieina menki kaji. Ningteokha maleimana, kala chi langmeida, hiva hithāra kaji leipingkahaina, ithum matheisā chieina, longnao hiyākha rāra, chiwui meeting chili, kala chibing china, chibing chimana, Tangkhul semki kaji, chibing chimana kaji list li leiserda khaleina. Kha nathumna list khangateila pāsangpam chieina nathum hi down sā kajina. Chieina hili Tangkhul semki kajibing hi preinaola, gaharnaola, yaronnaola, naoshinaola himei hi. Chili Ojā Victor ini zangra. Aja hi, Ojāli hithāda, program khangarum hi, ajana ini khare de Ojā. Okay, okay. Ai, athum samphang shina jidala. Khangateibingva thāda, kha, thāda samphang jidala. Athum paina, kha samphang shimei jidala, yang. Chieina aja hi iwui vang ringphālāk kahai atamna, kaja, ina kaphung cross chi ala phungpamma. Kha athumna ayar chākha mashokla shimli pamhaoda athum pa hiliva, chākha mahāngthu. Ithum meeting li zatnaoda, kathak kazatna, thāda kathak kazatna ya ithumli, chang. Kathāla ithumla chili khi ngahānrakhala kaji chiwui, ngahānkārakhala kajiwui, ngakazatli. Arava expert tākahaina chiwo. Da aja hithāda khangarum hi ringphāya. Ila rāra da maleisā jina, kaja khatpava. Kaja ishiwui president i ningchaklaga iwui ara shong Hungpungwui Jubilee li program chi ngatākhaoda, i masāpaithura jihaoda, da, masākapai lung chili kathāra da kupsangrok haina. Laga kupsanghailaga, i ara chiwui program session, noon session wui hi kupserhailaga, yaokahomabingli michākapai michāserhailaga. Athumla mazārarnaina. Chi kupsang kuphailaga i hi hāntākahaina, hāntālaga, ara aja, kachothaira i kha thakdang sāmaoli da, tāshung jina chiva, Shikkiphungwui thong chi tāshung khareoda, president na, na kali zatlikhala chieina, i hili tāshunghai da, thakda kālu. Ya, achon thong makāsa da kuphailaga da, masāpaithura. Kha awui phone li anam tuida khaleiwui, awui khaksui chi shālaga ina lukhamashan marao. Chieina ina phaninglaga rao mayarnao hili mangtangkhui masāpaimara. Kaja kathāna kasā hi chithā jila, kathāna athumna Ningsanglāk eina thānngailala, kashurabing khikhabing china kakatom vātkahai tharan, thāda ning suikida chi, yang kha aja hili ringphāpānava, ayarwui eina rākazangna Tangkhul Mayar Ngalā Long hiyākha rāzangra da phaningsā, meeting kha expect sālaga, pamsālaga, Teinem khuna hiyākha lungsangda, hi khu ishi East or South shongwui khubingna sāsi kajiya, kachāng khani masuitāla zangki ni. Kha aram mi chungda pat thāda hi, thāda pek sālaga sākahai theilaga ningyāng unglāka da, nashi, malei, nashi khu hi mi hi thāda marāngarumser sāsi kajiya, aja ama athumna kapda khalei hi, ayarli khuishoklaga, Tangkhul Mayar Ngalā Long chi preinao gaharnao manglā da, manashiki kaji chak zang. Kathālala ivan hāngki kaji kharewui Mayar Ngalā Longbingna hi. ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯐꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ, ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯁꯤ꯫ Tui akachang khang thamla. Ai kha chi thāda rāngarum mi chida ringphāngarok lam ningla. Aja hi, hiwui ngarān ngepa hiva mathānā kahaila. Kha Teinem hiyākha makuira da maphaningsāmana. Iya, Hungpungwui eina, thākha thāda, ara sāphok haila, Ukhrul shongla sāphok haira da, siklāk kahaiwui sāri mangvaila rā kaji, hili rākatāva, hiwui masi hiya. Ai, atang ara chi khangachir chi, hili khangachir chi, tira shong tāda ya. Masi khamar hi. Masi, chieina ina vālaga, ya, aja hili rākapam hiva, hili masi phanrāda khalei hi. Iva Mount Everest li nimai eina khavāthaira jiva. Mangaranla, chang. Hithā sāra da khipāna phaningra ji. Chieina makhangaran tongkha hi chotki jila hi. Kathālala aja hi, inava masi masāwui thāda kachot kachāng leilapai da phaning jina. Kha khalei chila chi pamra. Kathālala ning mateola hi, naramwui hi, Phungyarli compare sākha, hi naramwui khikha maning. Phungyarwui hili kaphan, hili phankhung chi hili khanganing chara li pamsāte. Ojā maningla. Windmill line da lam phankharar te marna le te, chang. Kha aja hi, hipa hi chāda sāmihaira te. Chieina, iramwui hina, hina da leida khaleipa chili appreciate sātheimara da. Chang. Arui hi, ipāna tarākha mamatuingairang jila, arui hi issue ye, avāva hili kachungkha zangda lei kha, avāvawui topic la vāpharak vāla kha, Mayar Ngalā Longla zangra kha, chi zangra chi sālala, arui hili issue maso khayāshi paiya maso leida lei. La masona awui tui hāngran mahāngran, chi, ana mi zā mi mang khangai tuipa chi mahāngtārang kha, ipāna rāthatkhui kahai hi. Ili kathāla tui mashokpai leida khalei. Chieina ara ana mi hāngser kahaiwui thili, tui akachangbing hāngser kahai thili, takazang tangzang chi ningkong khuinao kui. Kha chieina, thāda tarākha arui mahaophokmara ishiwui, hiva thāda introduction wui chang speech nao teokha ira haira kho kala nathumli rākhangarum ringphāi kajiwui thāda tuinao teokha kahāngna, kha ishiwui meiphungwui khararchanpa hiya mathang mathang ithum hi phaimansei, chieina ngasoda coffee chi iwui lahaimihaisā. Ningshi. Ningshi. Ningshihaira, amei Pakmili. Yarui kathā amei Pakmili pamngasakfusi ka, zatngasak haosi. Pamngasakfusei. Amei Pakmili saklāk eina Tangkhul Mayar Ngalā Longwui chānhān, o tuihān, katongkha phākhamataiya chi shichinlaga hokhui kahaina da shāda leiya. Amei Pakmili convince shongfawui eina latrāngasakda khalei TMNL la ningshiya. Ara ithumwui program hi zatda mamanda, ithumna aja ithumwuili rāngarummida khaleiya, kala guest of honour sāmida khaleiwui speech matāchaoranglaga athang hāngkahai thāda introduction kala presentation hi latluishitda Tangkhul Mayar Ngalā Longna kala Teinem Youth Club na khuimiluishitra, chieina arui atam hi Tangkhul Mayar Ngalā Longli miluishitda lei. Yarui saikorana Mister President wui vang apāng pānglāk eina kaphemisa. Makaphila phai cho. Moderators kathum ningshinaira. Ringphālāk eina, hithāda mathānlāk eina, kaphaning ungshung mashunglāk eina sāmida khalei chiwui vang. Aja rāzanghaiya chief guest saklāk eina, ithumna rāngasakngailāk eina kahona, youth bingwui vang concern leilāk eina phaningmiching kaji, atam atamwui kashok kazang issues, Manipurwui, ithumwui yur jat kateiwui khangashik khangashang katongkhawui kashok kazang theida, khanuithotbingli hithāko, chithāko, chi kathānna da hāngmi kashap vision leilāk kahaiya, community wui vang concern leilāk kahaiya ojā akha sāda, ithumna rāngasakngailāk haoda, ithumwui Executive Council na ngazeklaga ojāli hosa da kahona. Aja ithumwui alungli azaklā pak sāda matheimana, arui amei pakmina kahāng thāda Ojā Victor Keishing, ex MLA na, Phungyar 43 AC, Phungyarwui ex MLA akha sāda khaleina. Ojā Rishang Keishingwui naomayarana. Aja ithumwui alungli rāngarumda khalei Tangkhul Mayar Ngalā Longwui conference li kaho atam tharan rāngailāk eina rālākra da rāmida khalei chiwui vang, ithum katongkhana, Executive Council mang maningla, Tangkhul Mayar Ngalā katongkhanala ningshiya kaji hi phongshok eina ngasoda, ithumwui leikashi pāngran nao akha sāngai, chieina ojāna hun kaili kalaga kakak khuimilu. Yarui saikorana ojāwui vang pānglāk eina apāng da kaphe hi sāmisa. Kakhaneli, ithumli rāngarummida khalei ajawui guest of honour amei, stage wui einala thāda amei chi shonnaira, thālala excuse sāmilu, Tangkhul Naga Wungnao Longwui President amei Ramnganing. Gaharnaona. Mayar mathālāk kahai, yarshona, thāda. Onkha thāda, thaplo, ok. Ai thāda hivak. Thāda ithum longnaobing hi free sāna dang sohaoda, aja hikathā khayāshi pailāk kahaiya, ithumwui apamli rāsālala thāda free sākahai thāda sākahaina, chiwui vang excuse laga sāmilu, kha amei Ramnganingna, yang pangshap leilāk kahaiya, khanuithotna, kala Tangkhul Wungnao Longwui President akha sāda tamkhui kahaiya, Tangkhulwui kashok kazang kathāda sākaphāra khala da saklāk eina ung machukmida khaleiya wungnao akha, khayāshi kapaiya, ithumna yangkakā wungnao akhana. Kachichāwui development, kachichāwui interest, kachichāwui sākhangai vākhangai lei. Kaja a ungkazang eina ithum CSOs bingna theikakhui, yangkakhui akhava development. ithumwui khi sākachāra, khina priority sāsi kaji phaning kazakzaklaga development wui apongli mangā khuilāk eina leida khaleiya CSOs wui kathāna akhana kaji hila, ithum arui atam hitharanla hāngchithei, hāngrumngai, hāngngai. Chieina hikathā dynamic sālāk kahaiya, khanuithot, ithumwui wungnao akhawui president akha sāda pamda khalei ithum langsoi, ithum ringphai. Chieina amei ram ninglila ithumna presentation nao hi khamingai. Ningshiye, ringphaiye, Ojā Victor Keishing, ex-MLA 43 AC Phungyar ST, Working President MPCC, nana hithāda ithumli encourage rākasā kala hithāda chānrā khami vang ningshihaira da longnaonala hāngchiphunda lei. Ara ajawui guest of honour sāmida khaleiya Kuira S.A. Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long li awui speech mikhavaiwui vang stage hi mida lei, ojāna atam khuimiranu. Rimeithuida ina wungreilu da hāngakha, ishi azingli pamda khaleibingna wungreisa da kahāng mingasakngai. Wungreilu! Wungreisa! Ningshinaira. Ina khayāshi khangayiya, aja arui ngazinwui, kupkasangwui maso, amei Victor Keishing, kala ili ngarumda guest of honour wui ngaphamli pamrumda khalei amei Khainghor, kha hiwui awunga amei Khararngam Chuiphei, kala chairman, chieina ngasoda village authority bing, church wui pastor, sharvabing, Shanao Longwui president, executive, mayor, Teinem Youth Club wui president kala phungvabing, rāzangkahaiya delegates bing saikora, kala Teinem khawui khararnaosan, naoshinaosan mateila hall hili ithum katonga rāzangrumda khalei shiva shivābing saikorali iwui ningkashi rimeithuida mida leiya. Mataimeithuida Tangkhul Mayar Ngala Longwui President kala Executive Councils bing, President na tui khalanglangla tarākha langsanglaga marnada masotmiluida, khi hāngshikhala da khak shingaklaga thāda pamda lei, ina makasā sāla yang sāi sāida hāngsang khami chiwui vang ningshihaira. Tangkhul Naga Wungnao saikorawui mathun sāda, nathum saikorali ringkaphā kumtharwui salam mida leiya. Kala Wungnao Long akha ngasāda ishāvana kala ishāvāna kajiwui azak khuilaga chithāda program hili ngarin khamiwui vang Wungnao saikorawui mathun sāda ningshi kachangkhat haira kho kaji hi hāngchiphunda lei kho. nathumwui aman kasaka atam hithāda khami hina maram sālaga, Wungnao Longna katomchingda lei, kala katomchingra, kala ithum tui akha, laa akha sālaga ithum changtang ngarumchingra kaji hila hāngchiphungngaida lei. Aja wui kakazip hina maram sāda ngacheiusa kaji hili rinda lei. Atam akhali ishāwo ishāyi ngarāna sārai mirai kuirang ngaroklaga okthui kasā atam, phungphat ramphat atamli mi eina mi ngacheesai, sāli ngacheesai. Rāmamān, rāmamānlaga ithumwui yurwui shongza kazat atam tharanli kazik kapashili ngachee ngachamlaga okthuisai. Kha ajava chibing chili mangacheeluila, mayar ngalā leida khalei, yaron ngalā shokrāda khalei khanuithotbing hi ari araina, zamkhorna, khamalipna, thang kachidawui mirinli rikhamarat khararchan shokchingda khalei hi theishālaga, hipa hi ithumwui common issue ngasāhaira. Hi ithumwui common concern ngasāhaoki kaji maida. Na ina ringda khalei hi akhamawui vang kakashunga thotchan chi haimilaga ringchitheiki kaji atamna da khui. Leikashiyabing, kala shitkasang khangarumabing, ithum hithāda phanit phanao kachida, hikathāwui haklāk kahaiya ranyei khuikakā kachivali ithum khangachei kaji hi matuiching. Kha nawui mirin, iwui mirin, shimkhurwui, shimshangwui, society wui, leida khaleiwui shongza, khuipan rampan hili chukhum chuya atam tharanli, ithumwuili conflict of interest hi maleimana da mahāngpaimana. Iwui shangwui interest ngatei, nashi tangwui ngatei, iramwui ngatei, naramwui ngatei da hina maram sālaga aja iram Tangkhul pukhangapa, rot khamarat, kala khon kazar, chingri kahai makhaleiya mirin chili okthuida leiko. Aja mayar ngalā longna hikathāwui kazip khangarum hili tarākhala tamkakhuila, shikakhuila samphanghaira. Program hili mi tarākha makazipsai jilala, Tangkhul apuk apak, Tangkhulnaona kaji, kaji mameili leili khala saikorana hili physically mangarumrarsālala, social media wui through eina katongana theishāda lei. Matuida khaleila, ngazekda khaleila, sāda khalei katong hi shāi kala thei. Aja ithum katonga hina, saikora hina, kui chihozang ngarumlaga, ithum ngatar kakhui, mashung kakhui kajipa chi darkar sāhaira da khui. Aja leida khalei Tangkhul hili khayang atam tharanli matailāk kahaiya ithumwui longnao leida khaleiwui alung hili khon kazar, pukhangapa, rot khamarat. Naramna naramwui laa sā, iramna iramwui laa sā, naramna naramwui phei chakchak, ina iwui chaklaga pamngarokda lei. Hina maram sālaga ithum akhama kachili vārakhala kajipa hili ithum chukmaja ngarumngasakngai. Shokrāda khalei khanuithotbing hili, nana ina ringda khalei atam hitharan hili, ithum kakashunga thotchan kala chiwui legacy chi haimilaga ithum okthuikha phāmeira kala mashungmeira kaji hāngngai. Mayar ngalā long hina concern leilāk eina shokrāda khalei khanuithotbing hili ngakhongkhuilaga khamashunga mirin chili ithum ringkachithei kajipa chi darkarna, need of the hour chi china. Chi maningla avana khi sāra, avāna khi sāra, Wungnao Longna khi sā, Tangkhul Longna khi sāra, TKS na khi sāra kaji maleila, pot ngapatlāk eina, kachaira ponang kahai thāda ithum pamda lei, hi nguida lei. Ithum ina singran, nana singran, ana singran kajiwui issue based sāsa jilala, development shongna jilala, ithum sāran chili ngarakchak, ngarakchak eina kasā atam tharan ithum chihosang ngarumlaga, thangkhameiala, mangkhamala, kapingala, kapangala, katonga, kazem khuiserlaga ithum changda khangarumwui atamna da khuiya. Ina stress sākhangai, kala pokhangai, kala machuk ngarumkhangai pava, aja ithum makhaningning ot kasā atam maningluimana. Ajakum i ithumwui Sansāwui program li zanga. Hunphunwui eina kala Ukhrul headquarter wui eina khangashan atam tharanli matek chimai leishinaiya, mathānaiya. Kaphung hi vāphalatsanglaga ara Chingtun shongvakpatli ngashan kaka kuikok, pura kuikok. Hi khamathā ot sāi jilala iramnaona thei. Makhamathā ot sāi jilala iramnaona kathei ko. Minao thiranu jiakha iwui nao thi kaji chi mamalaipaimara. Chiwui vang eina hi ithum katonga chang ngarumlaga, hunnakha wui alungli kazip kakhui lan chiva mazangpong ngayaomana kaji hi iwui tui maningmana. Ithum khamashunga shongfa chili ringsa. Aruiva ringphāra, akhamava chotra ko. Aja iramnao, naoshinaobing, class 8 to 12 li pamda khalei, tamda khaleibing, thang kachida overdose eina thida khalei kapai maninglei. Atam akhali number 4 kashai mili ningkachailāksai. Ara chipa chi iramna hili semda khaleina. Nana ling, ina linglaga pammi jila. Sorkarwui, chi sorkarwuina thaolu. Kha thālala inila moral responsibilities khuilaga ithum okthuiki kaji atamna, ringchitheiki kajina kajipa chi hāngngailāka. Thāda sāda aja ithumwui awo ayina haimida khalei kakashunga shiyan chi kān kala ngashan chili ithum revisit sāsa. Chiwui athishurda ithum tazak khorzak eina ithum shimpan rampan hi okthui ngarumlaga kakashunga iram ngalei semkā ngarumsa kaji chi hāngngaiya. Awo ayi atamli resolution makapimana. Awo ayi atamli pen makapimana. Kha athumna ngazeksang kahai chi horzak tazakda sāi. Ara okathuina reisanghaira. Wortam chilala kakashunga wortam tekmateida tamkhuira. Dharma chilala alung zangshungda katonga theira. Laga pung ngapā khangaingai pung ngapā, khonzar khangaingai khonzar, rot marat khangaingai rot maratlaga leida khalei hi nguihaomeida. Thākha ithum ishāwo ishāyi ngarāna ringchitheihai kasā mirin chili nala hankhungli darkar sāi, ila hankhung darkar sāi. Ngashanunglaga chiwui mirin chi kahaolaga ithum chieina okthuisa chi hānglaga hina kakatang sāuke, atam khami vang ningshilāk haira. Ojā Khuira S.A. Ramnganingli Tangkhul Mayar Ngalā Long hupvawui ringkaphā phongshokda leiya. Nana avāva kasāda yaron ngalā, mayar ngalā ithum saikorali katomi chingda lei, kala katomi chingda lei da tui eina kahāngmang maningla, nana namashāna hithāda rākatom khami, physically present sālaga program li sharuk rākhami ningshiya. Nana aman kasaka tui eina ithumli hāngchiphun kahai, kaphā khangachei khuirālākra kaji shitsanga. Ojālila luishitda ningshihaira kaji phongshokda lei. Ithum saikorana ojāwui vang apāng pānglāk eina kaphemi luishitsa. Ningshihaira ojāli. Ara ithumna ajawui philan khangtāmi Masowowui eina ithum speech khanganā samphangra. Chieina Ojā Khuira Victor Keishing, ex-MLA, 43 AC Phungyar ST, Working President MPCC li awui speech wui vang atam khuikhavai stage chi kāda lei. Ojāna atam khuimiranu. Ithum saikorana ojāli samkaphang sāda apāng panglāk eina kaphemisa ojāwui vang. Khayāshi kapaiya achuwui function hiwui guest of honour, Ojā Khayinghor, ex-councillor, Ojā Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long, kha hiwui awunga, Chairman, Pastor, Shanao Longwui Chairperson, Youth, Hangvabing, units wui eina rāzangda khalei delegates bing, Ojā Itao Pakmi, kala achuwui organize sāmida khalei Mayar Ngala Longwui President, Executive Members bing, nathum katongli ningshiya. Achuwui function hi ishiwui Mayar Ngala Long naothui rāsai chieina, hithāda function akha leida lei chieina, rāzangmilu, hithāda chief guest sāda rāmilu chieina, hey, ithum aron hithāda, kila, ngalāngla kazāra, chieina kathā sikla chang da hāng chieina, aish, thāda rāmiphung chuda hāng chieina da. Ringphālāka, achu hithāda kharai hi kachiya. Topic, discussion, katonga hi, participation, yanglaga, iva, ishi Tangkhul, achuwui eina haophoklaga, change akha rānika kajiwui shitkasang akha leida lei. Change kharā hi iwui kaphaning eina, khangateiteila kaphaning khangarai chāda lei kaji khudam hi kali samphangla chieina, athang Itao Pakmina kahāng chili ungta pamda. Ila chapchāda phaningsai, masi jiakha Phungyar Kamjong, Phungyar Kamjong kaji phaning jidala. Achu eina Teinem khui hila, masi vang jiakha Teinem khui hila zanghaira kaji, nathum katongna theimilu kaji hāngngai. Ikto somdainala, masi phanda lei chila mahāng. Athang chānla phone sāthā, ishi Themshang Longli. Da, hithā kho temperature hithāda leida lei ho chieina, ili ngaso kapi ara kathi ri ri ma, sāda leini hi. Thāla hila adventure akhana, ringphāi. Achuwui function hili theme, topic, Navigating Towards Change kaji hi khipāna singkāra khala atamli chālāk kahai Tangkhul Mayar Ngala Long kaji hi ashina singkārana. Mei, institution tarākha lei, organization tarākha lei, Tangkhul Long lei, o ishiwui Longphangbing lei, o Shanao Long lei, khangatei lei, Katamnao Long lei, leisā, mashunga. Kha generation la khayangra, Tangkhul Long jiakha kha rālakhameibingna singhao. Katamnao Long jiakha kateonao kha lairik katamnaobingna singhao. Kha Mayar Ngala Long chi atamli ina khayang tharan, mei tamkhuihaisārala majority sākhameibingna sāthei chieina. Ara hibing hina kasā hi chapchai. Kali theikhala jiakha athumwui topics bingna yanglu. Ashiwui topics bingla. Resource persons bingla khamathāthā singrāhaira, horāhaira, topic bingla chi khamathāthā singrāhaira. This shows hina kachithei khikhala jiakha atam rāhaira na i Tangkhul mayar ngalā longna thānlaga or initiate sālaga ithum katonga hi change kharā darkar sāhaira kaji atam akhana da khuiva. Kha hili ina hāngkhangai khalei fi. Achuiwui ishim sumda lei hi, shimkhur sāda, ngasotnao sāda, leishingarok haida, area ngateitei sārala, khaphung ngateitei sārala, Tangkhul semsei kaji vang pamda khalei khuithum hi. Chieina, kateonao khararchan sā chili, teonaokha hāngngarok sārala, pheomingarok sāya chiva. Zakshi kahai, zakshi kasā kahai iwuila lei kho. Inala sākahai lei, nanala sākahai lei kho. Mashungkhuisa kajina. Ina haiphet yanglaga thāda athang, achonthang ishiwui speakers kaikhawui khararchan thāda athumwui, athumna matuikahaila nganālaga Tangkhul kali leisā, aja kali lei kaji question hiva rāshonda lei. Manipur hiyākha hili, Manipur context eina hāngphasā chu, aru discussion va haknada mavāhaifasai. Manipur hili ishi Tangkhul area kateonao hina kathānna, in every field, khangareoli runo, politics runo, bureaucracy runo, hi runo, chi runo, katonga leisā. Atam akha mi katongana yanglaga, ya, nashi Tangkhul kahaowa chongda ngasā. Chithāhaoda aja pamda khaleibing, or akhava sāda khaleibing, or police sāda khaleibing, or bureaucrats bing, zakshi kaji maningmanei, ngazanli kaji maningmanei. Kha proportionately yangra dala. Khareliva, lairik kathem kayā leisāda, lairik katam kayā leisā, khavā akhali akha kaji tanglāk haidai. Ajava, every village, iwui area, ishi Kamo area, kha kateonaolila kathem tarā zangda lei ara. PhD khui tarā zangda lei. Officer kasā tarā zangda lei. Kha percentage eina yangakha, average eina yangakha, ithumwui calculation sālaga yangakhava, ithum kali zatlikhala. Miwui kathem eina ithum kathem tengda lei. Khikum sākali malaira, zingkum khani kathum mangāli, mati phangā mangāli nei. Medical li ka MPSC li khala result kashok tharan, Phimate kaji shangnao akhana ishi Tangkhul katongli chungmeida shokdai. Shangnao akhamang khuchi MPSC result shokda. Kateo, teolāk kahai shangnao akha khuchi, Hmar hui shangnao. Ishi Tangkhul katongli ashida chungmeida shokdai. Khipāli phenra, khanuithotbing, thuimathuklu. Khanuithotbing atam rāhaira kho. Khanuithotbing ningshirlu. Graph chi tāda lei kho, makāmana. Graph chi khayang tharan ishi Tangkhulwui performance makālāk kho, tāman, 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 tāman lei. Hi hānghaowa da athang ina kahāng chi, arui kahak sāda khalei officer bing athumli kahāng ninglāk kho, hi target sāmimana. Khanuithotbing thuimathuklu. Aware sāphungra. Ithumwui hi yangakha, ili chi sāmilu, chi sāmilu, chi sāmilu, iwui right na, iwui right na, iwui right na da hāngsālāka. Ara lairik tamhaomo. Kali tam, o i MA Political Science, i o MA hi sai, History na, o china, china, themhao khuda, shepshi tuila themhao. Dictionary la yanghao, magazine la pāhao, constitution la pāhao khuda, iwui right, iwui right, iwui right. Tuishon. Kha nawui responsibility khi? Na responsibility makhuingaiakha nawui right tāpam khuidana. Na responsibility right ningchāngakha, you must acknowledge, you must know that you have a responsibility. Without acknowledging your responsibility, don't ask for your right. Don't ask for your right. Ikatongarā, izarngarā, atam rāhaira. Change atam rāhaira. Down sāda khalei chi, kathāda kāngasaksi khala, kāngasaksi khala. Hili hāngkara, achon tang inala, kha hānghaira kha, khanuithotbing, i nathumli disappoint sāi. Atang leishi, kashuki ngaso pamli i hāngkahaina. Oh, sorry, atang ishi Raphei pashi acknowledge masāthu, TKS acknowledge masāthu e. Sorry. Khanuithotbing, aja khanuithotbing qualified sā, kali pam, o i Bombay li pamdalei, i Chennai li pamdalei, i hi sādalei, chi sādalei, phānai kahaowa. Phānai. Kha nawui khili contribution khi? Development of our society. Nawui iwui society develop sākhavai contribution khi? Arma chiwui eina khamathā thābing chi, idea khamathā, notion khamathā, tamkhui khamathābing chi khunglaga iram, chamlāk eina leida khalei iram, o teolāk eina leida khalei iram hi khangkāsa machila. Hili ungzanglaga ithumwui tuisui tuiri adu adali ungzanglaga shimān ngasakda lei khi kannāra khala. Aja khararthotbing, khararthotbingnava iwui area li hi sākha hi kannāra, iwui inaongarā kannāra, iringarā kannāra, iwui chingshāng kannāra, iwui khafu kannāra, iwui yur kannāra da hāngshap. Khanuithotbingna hāngshapda leila chi. Kapai example ina hāngkei. Election li thei. Hi party wui issue maningmana. Pheisā, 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 pheisā. Kathāda chipai haokhala. Pheisā chipoda lei, kachina kharā, o, aya chang Delhi wui eina khungna. Ha, i chili vote sāda lei, chili vote sāda lei, o, khi multinational vote sāda lei, o, chili vote sā. Laga ung chinava thākha, hai, area semkhavai mi hithāsa, hithāsa, hithāsa da. Party wui issue maningmana ko hi. Kha, chi mahāngla, pheisā, pheisā, pheisā khami pali zatra, pheisā khami pali zatra. Hi maximum khanuithotbingli thei ko. Chiva i first hand example kahāng, regular kahāngna. Khiwui vang hithākahai chi. Khareliva, khararnaobingva. Athang hi iwui, achon nang, ku khangateiteili iva hi hāngzarlāka hi. Lairik makathem, ABC makathem, canvas makatong, chappal makathei. Delhi kali leikhala makathei, Delhi thāhaifalo, Nagaland kali leikhala, Kohima, Assam, Guwahati kali leikhala makathei. Khararnaopa chiva. Hey, chithā char ko chila value lei. Oh, iwui area semki kaji ko, chieina hi, hithā sāsa, hithā sāsa da hāng. Hāngshapa. Aja, na iva kali zatda lei. Ikatongarā, izarngarā, hi mathāsa. Atam rāhaira, atam rāhaira. Ayarli, apam khamathāthāli tamda khalei chi khunglu, khunglu. Ina example akha hāngphukei. Khareliva, ina katheili, ayarli lairik tam ungkha, khafu katonga rālaga, oh, na apam chi kathā, Chāmda Kohimana jisālu, Kohima chi kathā, oh, iwui scholar chi hithai, hithai, oh, hithāda tamchithei hithāda. Naoshinaopa, lairik tampa china explain sālaga, khararnaobing runo, naoshinaobing runo, nganālaga, iya chithālu mo chang, is thāda, ithumli hithā sāsi chang chi. Aja khipāna khipā nganāda leida. Awui chi khi tui ni chi. Jealousy, false pride, yuishi kathei, chieina malangso khangayili langso pālu, false pride. Mikumo kasāda izzat leiphungra, kha false pride va makannamdei. Khanuithotbing izzat leilu. Izzat leilu. Have self-respect also. Pheisā, pheisā, or material things pāli chungna importance mihaokida nawui self-respect shimānda lei. Chieina, ina, aja nathumli hāngkahai pao chi mei. Ara self-respect chi ara kathāda rāra? Have dignity in what you are doing. Ajakum chi i khanuithot akha samphanga. Chieina, oi, na khi ot sāli khala chieina. Ai, kachāng maningmana. A maningmana, ta na ot sāda lei, ayarli pamlaga ot sāda lei chi, ta khi ot sākhala chieina. Ai, thāda chef mei ta. Are, khiwuivang khala chef? Chaka khamathā profession chi. Respect leilāk eina, izzat leilāk eina, dignity leilāk eina ot sāno. Kathāda na nawui profession chili nana chao teo tu khuihaokhala? Arui atamliva, hi, athang hi kapā atamli, ina makatheila tarā zangda lei hi. Profession hiyākha leida lei, arui kathar thar hiyākha leida lei. Khiwuivang eina ithum iwui talent chi cultivate masāla, iwui talent chi kali leikhala maphākhuila, or iwui talent chi theitheirala teotā ngasaklaga, kathāda hāngra, khikhala makhaninga, thāda ngasāngasak kahai khiwuivang khala. Chi mathālākalu. Have dignity in what you're doing. Have pride in what you're doing. Topic bingli ina hili akha stress akha leida lei hi athang in sports. Sports hi ishi example akha mihaoka. Khuman Lampak chi Imphal li lei, Khuman Lampak chi, theisālu chang. Khuman Lampak hi lei kho. Kuimareida khipā mei lei. Ishi Tangkhul kachungkha kho. Tiulaland, Nagaram chang, Fairyland, achi, Kuimarei. Ari katā hina, Meitei ava avāva anaoli, pung 4:30 pung 5li, Khuman Lampakli thanrātai. Practice sākhavai vang, ngareokhavai vang. Awui talent chi hina da theihaokida chili harness sālaga hi improve sākhavai sāda lei chi. Na iva kathā, chi china leida khalei kho. Ava avā khipākha naongarā mathānvā, akha khani zangda leimara. Kha, kachungkha nao mathānvā kho chi lei. Laga ithum hi excuse phākasā, chili vārala, themmei sārala, athumna chithāhao, chithāhao, chiwui excuse pa chili chungda zathao ithum hi. Maningmana, ikatong rai zarangra. Ithum hi change masārānungla. Khiwuivang eina na i miwui azingli pamlaga, or miwui dictate li pamlaga, or mina dictate kasā chili pamlaga, pamsi kaji khalei. Yur kasem, yur kasem, yur kasem darkar sādai. Na i okathuili rāda khalei hi yur semsi jimla, society semsi jimla. Concept, definition mei, yur, kaikhana yur hāngra, kaikhana society jimra, kaikhana iram jimra. China initiative khuikahai hi, i full endorse sāra. Mei, ithum arui pangshap maleimara, kathāli i full endorse sāi. Aja atam hili masākhuiakha, katharan semrala. Generation akha shimānna athang ishiwui, Wungnao Longwui, kala chairman kahāng chi mashunglāk kahaina. Tangkhul society, aja kazat HIV chilo. Average yangakha, percentage yangakha, population wise percentage yangakha, Tangkhul hina highest leidalei. HIV wui eina ithum society li rameinao kayā shokhaira. HIV wui eina Tangkhul family kayākha affect sāli. Kachungkha hi, aringna iwui shimkhurla shokhai. Iwui shimkhurla HIV affect sālaga mi thikahai tarā zanghaira. Aja shānsi chi HIV wui or overdose wui family kachiva sāzatda leira. Ara hitharan iva question sāngai, church kali vāhao, longbing kali vāhao. Kathā, khikhala mahāngra thula, hāngrala makānna makhuisangmana wo da, kathā hāngki da sā. Chithāda ngahānkapairala. Thākha free for all tākahaila, ra khushi rashi sālaga ringrok haosi chila. Khiwuivang eina tong hina stand makhuira thula. Hāngkha ata government wui sārana, government ka, government mangwui depend sāpaimara. Na iwui responsibility lei. Ina pangshap maleithu kathā i, apam khavā kachida i, hiwui maramli i matuichinga. Kathāda ithum hi, hili silence sāhaolei. Hiwui epidemic hi zakshimeithuida sāzatda lei ishi kho. HIV na zakshimeithuida sāzatda lei ishi kho. Aja ari araiwui eina sāzatmeithuida lei ishi kho. Hiva arui nation building wui, yur kasemwui liya foundation chi aja hili leida leina hi. Ari arai hi shimphina control sāphalungra. Then iwui appeal na, iwui request na, all bodies, shanaobing organization runo, long runo, longphang runo, o katamnaowui runo, mayar ngalā long runo, wungnaobingwui runo. Action khuimilu hi. Control sāphalungra. Atam rāhaira. Chungna shimānhaira ishi, atam sāngna shimānhaira. Graph chi athina kahāng chi, tāman, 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 tāman kāra ishi. Khipākhanali ithumna mayangsangthu. Khipākhanala, ishi Tangkhulli khipākhanala rāsakta makhuimana kho. Ayarli pamda khaleibing, lairik katambing, contribute sālu. Contribute chi paisāwui tui maningmana, idea share sāphalungra. Hi masālu, hi zakshiya, hi maphāmana, ina idea mathākhami akha miki kajipa chi khuirāphalunglu. Chiwui eina idea khamathā, ayarwui eina idea khamathā khuiki machila, hiwui zakkashi chili thāda ungzangluihaora jiakha khi kannāra khala. Society semsa kajina. Society. Ithum Bible li kahāng thāla. Ithum material chungna ningchāng thāda Bible li kahāng thāla. Okathui katonga khila sārala nawui manglā shimānhai khi sāpaira. Manglā china core te, manglā chi kali khipāli lei, na i ithumwui society hili lei kajina. Chimang maningla, mayar ngalā lo aja ithumwui president ina request sākhangai pava, ithumwui organization bingwui conference kasā atam hili, hikathā small small things hi, basket weaving runo, rākharakno, arui hili shanaobing ngalānao tarā zangda leira, kayākhana rārak theida lei tara. Mayarnaobing hiyākha zangda lei hi, khipāna lukrak theida lei ta, soap khipāna luk theida lei ta, khai khipāna sem theida lei ta. Chance cho. Self reliance important sai. Khalatta, iwui society alung hili, katong hili, semkhui kahai sāsa. Mathāra, makhamathā sāra, improve sāra, kajipawui ning leilungra. Area semsa, yur semsa, society semsa, na iwui roots preserve sāsa. Ara hili, thāda ila sāngnā makhuiya khi thāda. Religion, church wui role hi khareliva church eina iwui shitkasangna hi. Church eina education hi ngarum sāhaokida, say, Pettigrew khungwui eina lairikla katam chi chili haophok, English speaking chili haophok. Chiwui vang eina ishi Tangkhulna mi yur khangateiwui eina advance vākashap chiwui vangna. Quality education samphanga. Church wui influence sālei sāhaowa chi atam chiliva. Katamnaobinglila church wui, kasā, thāda, thangra guidance chi tarā samphanga. Ajava church eina khila hi kateonao kha katei kahai thiliva quality education hila kha vāthaowa thāda phaningiva. Kachi academic pāliva phālapai kha morality pā chi, moral values pā chi tamchi kha vāthaowa thāda phaning. Ara hi kali rāra, kachiwui eina rāra, ara school li, secular schools bingliva chi matamchitheithu, chieina thang khi kachiwui eina rāra, ava avāwui eina rāra, church wui eina rāra. Hi concentrate sāmilu hi. Chithāhaosi chiakha character guidance pā chi khamisi chiakha ithum society hi athang ithumwui program khangatei singkalaga hotnāda khalei chiwui tungli hiwui hi tan rāzangsi chiakha ithum society hi correct sākhuilapai da, sākhuira da phaningiva. Chieina church lila iwui request na. Hili ithum small, small denomination wui issue, adu da wui issue, TNBC, TBAC wui issue, hi pā hina concentrate sā, thāda important sāvāhailaga nawui yaonao leithuilabing hili, hila miss sāhaiakha, attention mamiakha, chila kashoi tungtāra da, chieina iva church lila hiwui initiative kha khuingasakngaiya, church lila athangwui RERI wui maramlila hiyākha ithum area li hiyākha khuida hila church nala kha, hila sāmilu da hāngngai, kha strict sāmilu da hāngngai. Iram, ina, ishi pastor akhali ina hi ngahāna. O pastor, ili khila hāngmilu. Iwui, ina hāngki kaji hi pastor bing, church bing, adu da bingna nganākha manganāngailapai. O, ili kayāng sānra matheimana kha. Pastor ili akha hāngmilu. Yaron ngalā morei kashokliva church na expel sāda leida. Anili. Opium linglaga society mutngasakda khalei pāliva khipāna nakshim khuimkho. Kathāhao khalei. Awui morei chi, yaron ngalāwui morei pa china chungmei, hakmei kachang haola. Kathāda ithumwui society li hi leirala ithum silence sāhaokhala chi hāng chieina chiwui reply pa chi ngateida vāhaira, chang. Church, it kha involve sālu church nila. The bottom line khi, church runo, hāngva runo, katamnao runo, katonga shanao long runo, katonga hi zanglaga society semki kajina. Na i ngasoda semki kajina. I apam hi maningsālapai, Teinem-Khaphei maningsālapai. Kathālala, Teinem-Khapheili ina ngachonshap leiakha khiwuivang mangachonkida. Chi hāngla thang ishi ngaso pamli kachān sālaga, ishi awunga thei chieina ishāvā phaningunga. Athum Delhi li shongfa hiwui vang kayākha sāngda zat ne. Hi leishida kahāng kho. Nathumli mili ngamkhavai, seingarok khavai, or khila sāngarok khavai kahāng lam kho. Hi development khungsei, na eina i leishirin ngasomsei, na eina i ngasoda vote sālaga area semsei, na eina i aja change, navigating towards change kaji first step chi, pheikar khare chi, aja na eina i khuingarumsei kaji nathum khananghaina. Ya, chithāsi chiakha ajawui conference hi success na da khuira. Chithāsi chiakha ajawui conference wui intention chi mashunga da khuira. Chi maningla da hānghaola, conference kachida meeting sālaga thai, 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 chiva chi masāla. Ajava, na ina ngasopamlaga, thākha next step chi khi sāsi khala. Aja hina makumra, next step wui discussion sālaga, hiwui thili hithā sāngarokse, hithāda ngachon ngarokse, katom ngarokse, chiva chi hāngngarok sāse. Society hili Tangkhul, atam akhali, haklaga ara suitāman kahai hi, mashoilala, kali phara chiva chi wish sālei. Chieina, iwui appeal na, iwui request na, sāda ot sārumsa kajipa chi ya. Ningshilāk haira, fully, ningshilāk haira, Tangkhul Mayar Ngala Longli, ithum katongana ili invite sākhami vang, laga TNM khui hi, khani ithumshi makān kahaina, kachang, mathāleng kachang, laga kachang sāsi, mathei, masamphanglāk sina, aja hina kharena, chieina, ithum katongana, ili leishilāk eina, welcome sākhami vangna ningshilāka. Awo, Mayar Ngala Longla ningshiya. Khi khamiya mingai, tarākha mingai, haklāk mingai, kha, kathāora, arui ithumla sāngarok sāda leida leihaokida. Ina, iwuili, ha, love letter na kha, chaosa ara, chang? Ila mingai thili chaosa ara, ha. Hiwui, iwuila demand akha zangda khaleina hi, chieina demand chi nathumna, naoda, kila implement sāmini kha masāmini kha matheithura kha thāla TMNL nala rālaga thāda iwui contribution na kha tena hi participate sāmakho. Ina hi, nathumli hi, sālaga nathum hina, khi cover sāshaplu chila, maningmana kha thāla, nawui kasā chili ila share sā, kasāna da, kasāla thāda khamilākmei chieina. Rākhuimilu, ningshilāk haira. Chieina hi akhana, ishiwui LOC, khipā shi leila hi LOC pa shi hi, khipā leila. Kathā ini samang shonda lei ko, kathā kai. Machungna thāla thāda iwui legacy thāda khuidam khami sāna. Ningshilāk haira, samang chingsei, iwui shim, i Imphalli pamei, atam kasāng khare, Mantripukhri pamei, iva open house sāya, chieina anytime nathum rākha thāda samang shonmara, chieina discussion sāsei. Arui hili openly mahāngkapaila tarākha leipamhaowa, chieina chithā pamkha thrash out sāngaroklaga. Kha ina hāngda khalei hi, mili yuishida, or mili zeida, or kali kahāng maningla kha mashungkhuisa chieina kahānglākmakho chieina. Ina hāngyon kahaili sāla nathum kathāna kapheomilu. Khanao khanaola samang phasei. So, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishiwui khayāshi kapaiya Khuira Victor Keishing, ex MLA 43 AC li, ithum khanuithotbingli marungling milāk eina khamashung shongfali kathāda ringrakhala kajiwui pongli ana ithumli mathālāk eina tamchithei khamiwui vang, ithum aja nawui tui hi nganākakhui samkaphang eina khangachei khuilāklākra kaji hi iwui shitkasangna. Ningshilāk haira. Ara presentation and result declaration hi arui sāhaora. Chieina ishi sir na hāngmihaoranu. Yarui saikorana honchingching leiserda khalei competitions kathum khuikā kahai hiwui result hi arui hāngmihaora. Yarui mang nānghaira khala? All right, firstly, traditional attire wui result hi hāngmihaora. Hi prize la yaohaoki kajina, ishiwui program athishurda yang. Kha firstly, ina result hi hāngmihaoke. Traditional attire wui hi Teinem Youth Club pashi zanglaga phangāna participate kasāna. Chieina ina atam mazangluila first, second, third hi hāngtāmihaoke. Yarui kathā? All right. First hi 69 points eina Kathor Katamnao Longna taira. Kathor Katamnao Longwui vang apāng panglāk eina kaphemise. Second position hi 68 points eina Teinem Youth Club na taira. Teinem Youth Club wui vangla apāng panglāk eina kaphemluishitse. Third position hi 57 points eina Raizan Katamnao Longna taira. Fourth hi 52 points Sampu Katamnao Long. Fifth, 43, sorry, 42 points eina Zingtun Katamnao Longna khuihaira kha prize va hi ithumwui mikahai note athishurda first, second, third wui mang milapai da shitsanga. Chi first, second, third, fourth, fifth position ina hāngda mikahai aruiwui chi traditional attire wuina. Ara talent hunt, talent hunt wui va katonga mahāngda miluiki atam hiyākha mashailuisa yo. First hi serial number 1 na khuihaira. Khipā to? Serial number 1, Mapum Katamnao Longwui eina represent kasā Shimreingam Zimik. Awui vang apāng phemisa. Second position for the talent hunt goes to serial number 4, Teinem Katamnao Long, VL Leishibam. Third goes to serial number 2, Raizan Katamnao Long, Mayarngam ST. Hi talent hunt competition wui winners bingna. Ara kakathumali, Lungchanla competition wui result hi chitheimihaoga. First for Lungchanla competition, first position goes to serial number 5 with 263 points, Shirui Katamnao Long. Second goes to serial number 7 with 257 points, Ringui Katamnao Long. Third goes to serial number 3 with 254 points, Zingsui Katamnao Long. Chi competition sākahaiwui prizes kala winners bingna. Prizes arui yaomihaora. Kala chili khamatiya competition sāda debate. Debate hi ithum aya witness sāser kahaina. Debate wui participant akhamanga. Semchon Vashi Teinem Katamnao Long. Awui vang lākshida panglāk eina kaphemisa. Ara Tangkhul Mayar Ngalā Longna hiwui, khikhala prize yaokashok, sāman yaokashok hi atam hi khuimihaoranu. Ina pāda mira kala khayāshi khangayiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui president kala ajawui masowa sāmida khalei ishi Ojā Victor na stage li kālaga sāman hi yaomihaoranu. First, traditional attire wui hi sāman yaoshok haosa. Traditional attire. First goes to Katho Katamnao Long. Katho Katamnao Longna stage shong kālaga nashina samphangran sāman chi kākhuimiranu. Yarui saikorana ringkaphā phongkashok sāda Katho Katamnao Long laga katom sāda apāng kakaphe hi mahaimihaisa, athumna prize makhuiranglaga eina tangda. Second goes to Teinem Katamnao Long. Teinem Katamnao Longwui vangla ithumna pāng panglāk eina kaphemisa. Athumna ithumli mathālāk eina perform sāmikahai chiwui athishurda prize la laolāk eina mida khaleina Tangkhul Mayar Ngalā Longna. Teinem Katamnao Longlila ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ashina 68 points eina yuikahaina. Point akhamang khangateina. Third for traditional attire competition, Raizan Katamnao Long. Raizan Katamnao Longna 57 points eina third position khuikahaina. Thank you. That was the result and the prizes distributed for the traditional attire competition. Ara talent hunt competition wui vang ina pāda mira kala prize khuiki kajibing, sāman khuiki kajibing chinala stage li mathang mathang kāmiranu. First, talent hunt competition, serial number 1, Shimreingam Zimik, Mapum Katamnao Longwui eina represent kasāna. Sāman hi kākhuimiranu. Second hi serial number 4, VL Leishibam, Teinem Youth Club. Teinem Youth Club pāshilila kakatom sāda apāng eina, apāng panglāk eina kaphemisa. Teinem Youth Club na ajawui talent hunt competition li second khuikahaina. Second position li nganingda leiya. Third, Talent Hunt wui third prize hi serial number 2 Mayarngam ST, Raizan Katamnao Longna khuikahaina, chieina Mayarngam nanala nawui sāman chi kakhuimiranu, ajawui masowui pāng eina. Kala next competition li ithumna Lungchan Laawui hila arui yaoshok haokhui kajina, chieina khare sāda first position, first goes to serial number 5, Shirui Katamnao Long with 263 points. Shirui Katamnao Longnala nashina samphangran, sāman chi chief guest wui pāng eina kakapiranu. Second position, second position for Lungchan Laa competition. Hi serial number 7, Ringwui Katamnao Long with 257 points. Ringwui Katamnao Longnala nashiwui prize, nashiwui sāman chi kakhuimiranu. Third position, third position for Lungchan Laa competition goes to serial number 3, Chingsui Sampu Katamnao Long with 254 points. Ningshilāk haira nathum saikorali. Debate. All right. Debate hi ithumwuili khayāshipailāk kahaiva, aya ithumwui debate speaker akhamang kahaina, chieina awui vangla sāman ngaranmihaida leiya. Chieina debate wui speaker, Miss Semchan Vashi, Teinem Youth Club. Nanala nawui sāman hi kakhuimiranu. Ningshilāk haira khayāshi khangayi ishi masoli kala ishiwui Mister President, nanina sāman yaoshokmi kahai chiwui vang. Ara ithumwui program hi zatda mamanda philan khangkatā hiwui otsin hi singkā haora. Ithumwui khayuiya philan khangkā kahai ara atamna zatda mamanda hiwui azingli ithumwui sāran sākup sārao kida ithumwui philan khangkatāwui otsin hi singkā haosa. Chithāda sāda ara chief guest na thānda ishiwui executive bing mangāli rānganingmida, guest of honour nathumna mangāli rānganingmida ithumwui khangkā kahaiya philan hi khuitāmihaolu kaji hi nathum saikorali request sāda leiya. Ara ithumna mayarwui saikoranala khayā kashena nganingkāda philan khangkatā hiwui otsin hili participate sāngarum haosa. Khayuiya philan, ithumwui haophokthang khangkā kahaiya philan hi arui khayāshi khangayiya ishiwui maso Kuira Victor Keishing ana khangtāmihaira. Ara hi philan hi ithum saikorana pāng kaphemisa. Ningshihaira. Philan hi ara Teinem Youth Club host church na ishiwui khayāshi khangayiya president li hithāda kakazip hi marāranglaga eina tangda ithumli kala kashi hapkha khanola khikha marākhavai, kala chiwui seihā sākasang eina ngasoda ishiwui khayāshi khangayiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui president li mikāhaora. Phiran hi nguntālaga arui TMNL President li hand over sākahaina. Ningshilāk haira, ajawui philan khangtāmiya ishi maso, yarui saikoranala chingri eina pamsa, ithumna philan hiwui azingli Varena mikahaiya zimik masi tara saikora ana khalem eina mikahaiya hili hiwui azingli kasik kasāwui alungli ithumwui sākhangayi saikora sākhuihaira. Kala khayāshi khangayiya ishi masowonala chingri eina ithumwui program hili sharuk rākhuimida, awui sākhangayi sāda philan khangkatāwui otshina singkāmihaira, ningshiyala luishitda. Ara ithumna mathangli magic show, magic show hi yangrumra. Yarui kathā next li yangsi ka hi arui yanghaosi khala? Arui yanglāk haosa magic show ithumwui marakli phaolāk kahaiya magician akha rāhaira. Chieina magic show hi present sāmi khavai ara ithumwui khayāshi khangayiya Kuira Vasil BS nana atam khuimilu, ningshinara. Hello. Check. Check. Yarui saikorana ishi khayāshi khangayi masowowui vang akshida panglāk eina latluishitda kaphemisa, a hi ara ithumwui apam hiwui eina thuikhavai pheikar karphok kahaina, chieina ali awui shongza mahaimeiranu kaji hila hāngphonngaida leiya. Ara atam hi magic show wui vang Kuira Vasil BS nana atam hi kakhuimilu. Hiwui chichangli, awui magic show hi kupkahaiwui thili khayāshi khangayiya, aja ishiwuili rāngarummida khalei special appearance wui vang rāmida khalei Kuira Amei Pakmi Mahong nana atam khuimilu. Hello. Ina arui sāki kajili, ili assist sāmi khavai Amei Pakmi, laga ishiwui MC khani da rāmihaolu jo ngalānao khani chi. Rārāda lei, ani rārāda lei. Cho, cho. Atam mashāngasaksa, ithumwui program hi azingli kachungkha leifuda khaleina. Cho, nani lingrai. Playing card ya, hi playing card leiya, hi khangachā card na. Chieina hi, nathumna shuffle sāhaolu. Card chi yanglaga, khangachāna chi yangmilu, laga ili sākhavai shuffle sāmilu, camera li hāngseilu. Shuffle sā, mi akhana shuffle sāmihaolu. Sai shuffle sālu ya, ili sākhavai sālu ko. Themlāk leiya, ishi lāngpa hi. Yaila. Ina shuffle sākhavai vai, ina shuffle sālu ya. card hi akha sāzālu. Nang lāva ang thukon sāzālu jo. Akha sāzālu. Chila. Ara potom card hi nawui ning jitla, ha? I mayangra. Potom card hi nana khui. Laga mahāngshoklu. Eva. Ara, nawui ning ina pāki jitla. Card hili, red color eina black color ngai ya. Chieina mahāngshoklu. Red ka, nawui card chi red na jiakha, or black na jiakha chi color chi chungzālu. Chungzālaga nava. Chungzāla. Nawui chi black na ya. Red. Nawui chi red la. Nawui chi khikha da. Marakhaliva. Black, black. Ha? Black. Black la. Marakhaliva. Ithum magician bingla khangning ba jitla. Khava. Ithum hi, we have always a backup plan. Card hi liming la. Nawui chi khangning. Khi khamkham ne, no? Card hi. Nawui li arui chi red na da khangning la. Iwui ning hi chupa chi red na da khang. Khi khamkham, khi khamkham. Aja black na hi ya. Ina black na kajila. Kha ana red na jikhai. Khi khamkham. Hi nine of spades ya. Ina lungli sanghaora hi ya. Nawui card chi hili lam pamna ya. Arui nine of spades chi. Hili lam pamna ya. Ina, masi phanaida i matukkhuiramra. Tukkhuilu hi. Show to the camera. Camera li hāngserlu. Nine of spades, ya. Ai, magician pai GP zangle. Card hili suit akha hāngla. Clubs, spades, hearts, diamond akha hāngla. Diamond. Thākha diamond chi shichinsa ya. Ina ace of, kali zatmeile, le, kuisai ko. Three of diamond, two of diamond, laga ace of diamond. Ina shikthum akha phuihaolu. Laga mangā hili nathumwui signature khakha ina sāsangmihaolu marker hina. Haklo, haklo. Khakha ina ya. Ili first blow sālu, theng sālu, blow sālu. Ili eka singba jin first mi, eka. Second li two singba jin mi. Hi signature yanglu. Hi three ya. Khangatei chi haisāsei. Aran thum kuingatok yam thākhalei yangsa jila. Top card hili khi pamra da. Ha? Eka pamra ya. Hi eka ya. Eka chi. Hi haosei. Second li khi pamra. Second li two ya. Two chi hili haoke. Ara hi three phungwui jitla. Three chi ina atungli sanghaoke. Laga azing khuitaosei jitla ya. Laga atung kahaolu jihaikha va. Atung kahaolu. Three ya. Two hi hili sanghaoke. Laga azing kahaolu jihaikha va. Azing kahaolu. Laga ara, akha sāyangsa ya. Eka chi hili sanghaoko. Laga ina hi khuihaoko. Mathei hi. Mathei hi. Theila. Thei, thei chao. Hili sanghaoko hi. Kai hi. Yarui pangkhak phe miserlu. Camera li hāngsa. Himningda. Himningda, kasi, himningla. Thākha hiva pong ka, mapong phei se. Himning. Hilam nimda. Hiva kasi khida hāngla. King love sign la, na. Ina hi top li khuikaor ko. Mayarnaowui ning pāyangsila. Ijam sā phamtarar pam gana pāmi. Cho, amei pam kasā sādu. Kasā sādu. Chila, chi haiolo, ina hi, nani khuiolo. Ha? Khuiolo. Color khani chi, hina kaji mahānglo, red black da hānglo. Red black da hāngkhok thuithuilo kaji. Red black. Liangtilo. Nawui chi, red na. Asum da khangnai. Red hili heart eina, heart eina diamond, no? Pana jila, pana eina ita. Heart diamond da hāngla. Heart diamond. Heart leira nawui chi. Aiya. Ai, hi matakhak chipi changchao lei ya, hi ya. Laga hi, ara, kasi, one, ace wui eina king vai la. Nawui card ta chi, chungzila. Chungzilo. Nawui chi, number lam maninglo. Kha athang kapang card leira ki. Chimningda. Ai, jam, chitheo cho, chiwui. Ai, mashung chao chi. Kasi khangachāna ya, hiva ina teokha mathākhamei. Ina ace bing hi kapangshok. Ace khangachāna kaji amei pabingna yang. Kasi khangachā card na kaji. Khangachā khangachā. Khangachā, khangachā la ya. Hi iramnaobingna khayao chi thāser lei. Hi, akha, khani, kathum, mati ya. Hi, ace akha, khani, kathum, mati, hi ace mati na jit lei ya. Ara. Hi ace kathumda lei ya. Ithum magician bingna, hithāda apāngli palm sākhui, kasi sākhui jila. Mathei hi, mathei za. Hi, ina hithāda singda leila. Hi, hithāda yangkha mathei jila ya. Mathei. Hello. Kasi ni khuihaoki jila. Yada yo. Khuilaga. Shima sako se jila yo. Jilo. Iya pangli kiyam sum ko. Yo. Sai pija rila. Ikni ko ya. Ini ada khuihaora ya. Shima haora ya. Ada. Pangpheng mi manu yaruinala. Hi ace kathumla hi ya. Hi ace kathumla. Li ace kwakpali hi pamlei ya. Ace kwak chi hi, haida sa chi. Nana chi athangwui eina mashanlei ya. Top card chi khalei na. Camera lei. Yaruina pangkhang phemi rengnu ya. Whistle BS. Ithum saikorana theiya. Yaronpa hi khipākhala kaji. Kathā yaronpa hi khipākhala makathei mi zangla. Oh, Ringui Got Talent da ithumna phaolāk kahaila, arui arui zatda khaleiya, hili ala winners akha sāda khuikahaiya mi akhana. Awui vang akshida panglāk eina pāng phemisila. Ningshilāk haira, nana hithāda Tangkhul Mayar Ngalā Longwui conference li rāngarumkhami chiwui vang, nawui skills, nawui magic, ithum yangkhui samphangda ningyānglāk haira. Ningshihaira, ara amei Bakmina tamkhuimiranu. Amei Bakmiwui vang akshida pāng panglāk eina kaphemiluishitsa. Amei Bakmi pura kui sālaga kārāda khaleina. Magic. Amei Bakmina tamkhuimiranu. Ithum Tangkhul Mayar Ngalā Longwui alunglila, kameo lingsola ot kasā zangphok hai theilaga, kachungkha ningyāngungda lei. Awui hi, avāvana kapharā eina hithāda ungtam ningna. Ala saklāk eina, hi Rajasthan li tanu vātamkhui chi hi. Rajasthan li vātamkhuilaga mayangbing khikha kasā chi tamkhuilaga, ara chi tamkhuihailaga shimli unglaga, Ukhrul ithum Tangkhul ram apam apam khuli thāda sāzatlaga, sākachithei, talent hi sākachithei, kala apam khangateili hotel thālila khikha sālaga, hina ara kachāng khali ana thing shini, thing tharāda shini ungzangda lei. Ya, pāng pherila zero thāka. Ara vātamkhuilaga, ara chieina pheisā tānlaga chieina okthuikahai, yaronao akhana dang. Chieina, chi hāngngai sāna ithum hi khanuithotbing hi, ayangleili tamserla, ayanglei, yo, mi khuva, aram khuli mi khipākha ayar makashok aramwui mi khipākha. Akhamang ayarli kashok, chila rehab li kapam. Laga chi, laga awui vang aramna ringphāda khalei. Iramnao akha ayarli pammeida. Da. Thākha va naram, ichichāwui ramli, lairik kathem, ot kasā apam tengtengda pheisā tānlaga, khanuithot tarākha zatda lei chiva maringphāngimlāk jila, yang, rehab li kapam akhawui vang ringphāda lei kho kathāmrao lei jila, yang. Da, chieina thāda ichichā hi, khanuithotbing hi, vātamkakhui, khikha kasā chi, vātamkhuilaga, ichichā ramli thāda ungshichinlaga, ungsālaga, awui sāda khaleipa chieinala, mi kachungkhalila, ot ngarinmi kashap, kajipa chi sālu jiakhava, o, ishi khanuithotbingva, akhaleiwui vang eina shimkhur chotchāngna kapam ungzāmei. Khongnainaoli tokpamna pampai. Iva, ajawui masi hiyākha khamakui hili, hiwui rāzangda khalei ayarwui delegates bing haifalo, ramnao hiwui Tenemnao, yaronnao, ngalānaobing hi hiyākha khamakui ngalei hili, masi akha kaphan hili, chāmmamangla khamathingai eina okthui kashap ya, kachākha shokngai ot khalei. Hi Moscow li shi makuinaida athum mangsar jide. Ashi sā kazat mathākhavai da. Laga hiyākha masi khamakui phanlaga aphei kakā kama kaklam theitu jida ru hi pamda khaleibing hi. Khong pali bro shivo, khong shivo. Ingmashina, khong chu ka, oi. Ha, khong yaoda maleba. Maida shuda, mayam leibinina, ha, nokbone, shiromdadi, as, khongshi, laiga chap manakha khong yaodaba. Aduneba, maiphudu khara, maiphudu khara piru, maiphudu. Wagi maiphudu. China khangna hiyākha khamakuila, nathumna khangmilaga thāda pamda khalei. Avāvabing hili yaron ngalābing khai jilo, ara chili avāva pamda khaleibing. Ara hi hankhungaina khikha masamphangmara athum lagala thāda pammida khalei hi. Atam akha yaron ngalā ne da phaning, yaron ngalā meeting ringphāra da rāzanglaga. Aya, Doctor Robin na lam tuisāra, mental, physical, athumwui physical, athumwui medical wui sāhaoda, physical wui shong athum khikha da. Spiritual bingla rāra, emotional khi mekla. Chākha, aja ina rāda khalei pa hi khiwui khalei theila. Overall champion ni rātāda khalei. Jo, hi, ina khangna, han mashaiphākha, han mashaiphāwui reaction hi, ina mangla. Han mashaiphā khareoda, ningai zakshihaora, ningai zakshihaida mili khangahān chi zakshira, chieina seihā lam sāngai khikha sālaga, mathang mathang zakshihaolaga, phasārinwui makhamathā, han mashaiphā chieina manglārinli shipur eina vālaga, khamathā mashokra. Chieina thangchida iya pheisā shupla shupda sāke chiavu. Han shaiphā lungra kajina wo. Chieina chain reaction lei kajina wo. Thāda hi masāthuakha hi kaji chi. Chieina arui ishi khanuithotbing hina. Aja hi, aja hili sāda khalei hi, Tangkhul mayar ngalālongwui, nashiwui hi masi makuinaida, mi athangla, ishiwui hili vaomida khalei chi, Tangkhul mayar ngalālong chi khi chi, Tangkhul mayang ngalā da la vāshok jide. Amlei chi singdai mamatuipaiwui chang. Kaji, signal makhiupaile. Chieina katho, katang, katamnao jiakha, katang, katho, katang, da, so. Nachi, ithum hi ina kasā yanglaga, makaphā makathar chipi hi masili zatdalei. Ma china sheikhut kida sādalei da ithumli. Kathāla china, masi masā khamakui chili chipi makathar china, seihā sākatheibingli hāngsi chi, chipi chili, chipi chi masili zatdalei hāngki de. Chi china sheikhutlala, mi hiyākha mangchila, tharmarinli thukhaoda. Khipā mangchila hi. Da hi theilaga niyaongnai, yang. Aja hi ithum china, thāda ithum khanuithotbing hi vātamkhui khikha shikhui khikha sālaga ithumwui shong hili khunglaga chieina maringchithei kharar kaji hi tarākha leihaidala. Ithum ina kahāngna, factory li ot masāpamlu, yang. Factory chi, factory li sāpamlaga, na shimkhung atam chili hili factory maleilaga, khi ngasāki ji. Chumuli pyaz khakta vātamlu jimla ina. Pyaz khakta aja hi Ukhrulli restaurant kayā ungshoira, salon kayā shoira, chili beautician sālaga athum mai sāmathāmi khilaga, sāmathā, hi akhashi mita khami mangna sākazā, akhashi mita khami mai thing phangā. Mikor akha semsang mili thing shini. Kaja avai lingsangpa shi ko jipa ja. Ta inava hi sākapai apong tarākha leira jira, kha ithumwuiva. Hi, Tangkhulwui, Shepshiwui, zingkum tharāda chāda eina ayarli shokhaowa ji je. Avāvali mangsopamli ji. Kayāmta khakle ji. Tangkhulwui zingkum hangtila, avāvali pheisā popam phara. Ila marakhali poi. Ta hi, ithum hi aja hi hili rāngarokda khalei hi machungmana jisālala, hi athang ishi ojānala hānghaira hili ithumwui, hili media wui through eina kachungkhana online khikha chili live yangda khalei hi, athumla phaningkhui leira. Aja hi ithum hili khararnaobing china, athang hili khararnaobingna khanuithot semra, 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 i chi na sanna ko. Ina hāng china, khararthot, khanuithot semki kaji maningmana, khararthot semki kajina. Chieina ina ungkha kapi, iwui laa akha, changtālu da ungkakapi chi, china. Avāva china, khararpa china, ana lairik lam thāda matamkhuima, laga pheisāli ngamar khi kasālaga ana, thāda awui mashun chi sāshimān sāhailaga pheisā eina ngathāvai sāhailaga, akhama ngathā sāhailaga awui tui makhuithu chieina chili sifulaga, iya, da phaningkhuilaga, iya, ana phaningkhuilaga, awui perspective eina kakapina, khararnaopa chiwui perspective eina. Ina sinā lupā lanli ngamarlaga iwui mashun sāshimān sāhaira ko, chang, ara kha nathum khanuithotbing hiva, chili mayangluilu, nathum khokkha eina phaningkhui kazakzaklaga, rai hi nathumna ngararki kaji ko, chili maikhayā samphanglākra da, ana khararnaopa china naoshinaobingli unghāngchinlaga, ana lastli ana, ya, cho, okathui hiya sinā wonrui ruisang pamlala, kazip khavai apam chiva hili maningmana chi kong makānda lei chi ringkaphā ram chiya, chi. Da khararnaopa china ungphaningkhuilaga naoshinaobing khanuithotbingli hānglaga, ya, ajiva i khararnao sāhaira, khararnao sālala nathumwui mangāli khararnao sātheilāk eina masāthura. Da aja nathumli vaikashi, khichan hāngsi khala i vaikashina khikha ngahānkā khavai maleithura da ungkakasang chi, chi. Ina chi ungkakapi chi chiwui vang ina wa. Chiwui vang ina khararnaobingli thao thi maneo zatphālu, manao zatphālu chi chiwui vang da chi. Ajali Varivara, in mangna, Varivarana atam akhali thao neokhami hi, thāda awui kapangkakhuibingli neomi da. Arava ichāna neokhuilaga hangkam thao a neokhuilangte, refine va neokhuilangte, kaikha kulashi kha Shaktiman thao thila neokhuida lei. Laga thao neokhuihaira, neokhuihaira da kathāna sālaga zat khi kasālaga. Chieina aja hi, aja Mayangla long ngachakyang eina leida khalei hi, ngachakyang eina leida hi, nathum khanuithot yangkasārlu. Aja hi, ishi president na athang ili phone sā chi ila awui khaksui chi shālaga, awui malung khaktung chi shālaga, chi iwui ot khangatei vāra da vāhaira sāna ila. Ila marākhangai maningmana, kachi khangatak chiwui eina. Kha thālala akhon chi shāluilaga, ina yanglaga, aja mayar, Tangkhul Mayarnao Longwui meeting li i mashāna ta, mayarnao kasāda, Tangkhul mayarnao sāda leilaga, chi mavākazang hi, kazingramli yangkalaga, yangkalaga machor khamachok thānda da phaning. Hiwui khangachak, hiwui maishi chi ili chida khui. Chieina. Da chieina aja hili mai ot leida zatkahaibingna zathaira, yang. Kha ot maleila shimli pamlaga, aya, kachang shokki chi nimna da phaningda khalei, tongkha chi, ringshi ri ngasān. Chibing chila phaningkhuilaga, chibingla phaningkhuilaga, akhama ithumwui, hi Tangkhul Mayarnao Long hi ithumwui mai phalunga hi ithum raparanna kajipa chi phaningkhuilaga, mathang zingkumva meeting pa chiliva. Pamkhavai maleila chowki akhali mi khani ni kapam sāranu. Chang, hi hāngngai jina. Ya, kathālala, khanuithot ithumwui hili khanuithotbingwui khayon tarākha lam zangmana. Hi aja ithum ngachakyang eina vākahai hi, achālakha phungkasābingwui chilila khayon khamāng tarākha shokhaina. Athumnala thanyonkahai, kachikathāwui ithum tuili, mathāda masāthu kaji eina chiwui ngazan tāman kaji chiwui shimānkahai reputation chi, chi shimānkahai chi semkakā, akha chi shitkasang shimānkahai longnao chiwui semkakāwui kachot chi, aja ishi khanuithotbing atamli rātapchāda ithum rākhuilu jila. Chieina ithum hi kachotlu. Kathālala, aja kum eina haophoklaga malinghaora. Ai, mi zangda lei, mi zangda lei. Akhama pakra maningla khanao thong pakrabingla zangda lei, phi lei. Da hi aja hi ithum hili rāzangki kajibing hi Tangkhul kasemli rāzangserkahaina, kala kha Tangkhul kasem chili rāzangkahai kaji, Tangkhul kasem kaji hiya, Tangkhul kasem chi kha Tangkhul tongkha khalattala sempamki kaji maningmana. Kha ithum hili aja hili leida khalei akha khanina, kachili vātao khikha sāda, khipāna tyre, yang, khipāna steering, khipāna main body, gari akhali machak kayākha zang, machak china kachipa khala na. Laga ta, na hi tyre sālaga, aja hili Mayarnao Longwui meeting li na darkar sālala, na hi tyre na, laga hi gari na, laga na kamchongli pipamkha otshok dela. Ara ipan khararkhuida athumli. Kala hili leida khalei avā avābing khikhabing hi, ajava ara, ina Tenemli rākhava, Tenemwui GP hi, Tenemwui GP eina kameo chili. Hiwui kameo eina i hi machāmana. Ina rāra chi kachida kazing shira. Ajakumla hili ashiwui, naramwui luira chili rāura chi. Matui mongda laga kazing tāphok haina. Ning, kazing tāhaoda. Ajala rā chi, shirarkhong rāpai kaji makhuichuda tangmang phokhai. Chieina yangkala GP ya pai kaji, ila maikhui jida, kathālala. rālaga makathar china, chi, makathar chi, makaphar da ba rāsā. Makathar china mayuipaithura, ajiva ngarān, nashiwui ngarān nge hi, shitkasangwui alungli kazingrolla tik chiki chimnimne da seihākha lungsānda sākahai theilaga, Mayarngalā Longwui meeting li nathumna, khararnaobingna nathumna seihākha katom mi khi kasālaga, kasā hiwui vang kachungkha ningshi, aramwui vang akhashi, yarui saikorana pāng akhashi phemihaosa cho. Issue hi, arui hili, laa sāki kaji lei hi, arui ina kahāng laa sāki kaji hili naram, ajiwui Mayarngalā Longwui hili khuirākahai, band khani khuirākahai hi. Azak himangna nathum ntakhaknara. Haonao kasheng, chang, achālaga hao thiserhaira da phaningsa. Vareshi mangngaira da leisā kaji, hibing hi zangsāiwo hi. Akhanala hutsara, laki sālaga athum hi, thāda, mong lengkha athumwui sam, athumwui sari lengkha, chipi kashan chonvai kahaila thāki thāda. Kha athumwui samla ya dal chang kha haonao atam akha leisā chi, haonao music chi athum khunglaga, aja ngazin hi athumna hi sāchitheiki kaji, ina kahāngna, athang, athum Naga horn, Naga horn eina, khi to, rock shot. Ani shi kathākhala da ili ngahāna, chieina ina. Band khani hi, laa sāki kaji group khani hina, aniwui makun hi khikhala ili hānglu jiakhava. Anishina marina khuishok kapai akhon katongkha makhuishok sā maleimana. Chieina arui athumna atam khuimira, ithumli mathang mathang, athum khararnaobingna sound check kasā atam chili, athumna hili sound check sāda khong pamkhava, nathum chi, shikha, break khuingasaklu, khaning rāki tang tang. Chieina ina hāngngai pānava, nathumla church meeting kakāli, ithum khanuithotbingla pung shaolaga nathumna revival khuikāli, la, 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 da tung, tung da shao, ithumla khangthi kahai tarākha lei. Yang, ithumnala khangmi kahai tarākha lei. Chieina ara nathumla, khanuithotwui alung hilila, khanuithotna kathā sākhala kaji chili nathumla adapt sāthei phalungki kajina. Chi maningkhava nathum hi back. Chang ara chu civilization chili ungki kajina. Chieina nathum hi kula, nathum hi aja smartphone kashokli rāzakhuida nathum hi mahaina da pamda leite. Chieina ara chimang maningmana, ara hi ithumwui, khanuithotwui music hila kathāda nganākhala kaji chila nganāra music hi ithum nganālaga, athumna khongda khalei chi. Khon kazārna da makhuilaga, hiwui kakhalat khi hiwui, kachichāna athumli akhon hi inspire sāla hi kathāda rā kajiwui, khalat thuklāk eina khamachuksa. Akhon chi leishi chingkhat. Yaruina rock shot ready sākahaila? Amei Bakmili akha interrupt sāuke, rock shot pāshina ready sāmamānda leilaga, mic pāshina hunakha atam. Okay, okay, okay. So we request the representative from mic to take their time. I'm so sorry, I'm so sorry. Ningshire, Amei Bakmi, Amei Bakmi kaluire. Now we request the representative from the mic to take their time. Yarui saikorana Amei Bakmiwui vangla kala mic pāshiwui vangla akshida. Okay. After a wonderful and hilarious performance, we'll do some serious business. Can we play the audio visual first? I am Langamba. Sorry, good evening, everyone. You guys didn't have your dinner or what? Good evening. Okay. So we'll be playing some AVs, audio visuals. Actually, I'm from Manipur State AIDS Control Society. We work for HIV prevention in Manipur, and as our honorable chief guest has also mentioned about the HIV situation in Ukhrul and Kamjong districts. So, in point of program view, we take Kamjong and Ukhrul as Ukhrul districts, and I'll be giving you some details after we play the audio visuals. Please have a look at the audio visuals we have brought here for you. HIV testing is the only way to know for sure whether you have HIV or not. HIV testing is free and confidential. Visit the nearest Integrated Counseling and Testing Center, ICTC, and get yourself tested. For more information on HIV and AIDS, kindly contact our national toll-free number 1097. HIV ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ HIV ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯇꯦꯁ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ HIV test ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ, ꯈꯨꯗꯛꯇꯒꯤ ART ꯍꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯟꯅ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ HIV status ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ call ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ, AIDS toll free number 1097꯫ HIVꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯝꯂꯕꯗꯤ, HIV and AIDS Prevention and Control Act 2017ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ HIVꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯝꯕꯁꯃꯦꯟꯗ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Complain form ART ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯗ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ Manipur State AIDS Control Societyꯒꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ HIV prevalence ꯋꯥꯡꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 27,949 HIVꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 13,457ꯅ ART ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯥꯗ 66ꯇꯤ ꯁꯦꯛꯁꯨꯑꯦꯜ ꯔꯨꯠꯇꯒꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯗ 24ꯅ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯦꯔꯤꯟꯖ ꯋꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ HIVꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ HIV virus ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ HIV ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ HIV test ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯗ HIV ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ HIV test ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯟꯅ HIV test ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ART ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ HIV test ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ICTC Integrated Counselling and Testing Centreꯗ ꯆꯠꯄꯤꯗꯨꯅ HIV test ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ HIV test ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ HIV test ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ HIV status ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ? ꯑꯣꯀꯦ, ꯌꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯕꯦꯛ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯩ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯎꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯦꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ꯫ I'm sorry. Okay, anyways, I won't take much of your time. First of all, I thank TMN for inviting us to give awareness on HIV and AIDS. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, initially HIV AIDSꯁꯦ, HIVꯁꯦ, ꯃꯌꯥꯝ HIVꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ? Is everyone heard of HIV and AIDS? Then what is the difference between HIV and AIDS? No, it's not the same thing. ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁꯇꯨꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ AIDS ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁꯇꯨꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯟꯐꯦꯛ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ AIDS ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ HIV ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ, ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯂꯦꯟꯁ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯔꯆꯨꯅꯦꯠꯂꯤ ꯇꯞ ꯇꯞꯅ HIV prevention, Manipur State AIDS Control Society ꯑꯗꯨꯒ National AIDS Control Organizationꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯒꯁꯨ still we are in a third position. First is Mizoram, second Nagaland, and third is Manipur. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ still third positionꯗ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ injecting drug uses, drug use ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ HIVꯁꯦ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ infect ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯤ one of the main routeꯁꯦ ꯀꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯦꯗ, sexual routeꯇ, like from husband to wife ꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ sexual route ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ heterosexual, regular heterosexual partner or casual heterosexual partners ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣ, ꯑꯗꯒꯤ homosexuals, bisexuals, men having sex with men ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ 66%ꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ AVꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏꯗꯅ, audio visualꯁꯨꯗ 66%ꯗꯤ HIVꯁꯤ sexual routeꯇꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦꯅ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ 66% ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ district ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ unfortunately sexual routeꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕꯁꯦ, one of the highest district is Ukhrul, that included Kamjong, 71% because through sexual routeꯇ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ we should be very careful and we should know how HIV is transmitted from one person to another. HIVꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗ, ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ route ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯂꯩꯀꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? HIV ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯌꯥꯎꯋꯦ? ꯍꯨ? ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ Last time this kind of conference, it happened in East Tusom, right? Somatai. Last time this kind of conference happened in East Tusom. That was in 2017, right? We were there also, and we took this kind of session there also. ꯑꯗꯣ HIVꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏꯀꯣ꯫ There is four routes of HIV transmission from one person to another. That is, number one, through sharing of infected needles and syringes. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ HIV infect ꯇꯧꯕ needle syringe ꯑꯩꯈꯣꯏ drug users ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ share ꯇꯧꯅꯕ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗ number two, from infected parents to their child, ꯍꯥꯏꯗꯤ unborn child, ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯀꯣ, number twoꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ number three, that is transfusion of infected blood and blood products, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ, operation ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯏ ꯀꯥꯞꯄꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ untested E ꯀꯥꯞꯄꯒꯗꯤ, testꯇꯨ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯏꯗꯨꯗ virus ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ infect ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ number fourthꯇ, that is unprotected sex, that is sex without using any kind of condoms ꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ unprotected sex ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, when we talk about this kind of things, we, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎꯋꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯗꯨꯅꯤ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ district ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ program ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣ one of the highest HIV prevalence states in Manipur. ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ district ꯃꯥꯄꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ district 16 ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ, ꯏꯝꯐꯥꯜ East, West, Churachandpur, ꯀꯛꯆꯤꯡ, ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ, ꯃꯣꯏꯁꯦ HIV ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ, these are the highest HIV prevalent districts in Manipur. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ, ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ, ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔ, all districts, they share the borders with Myanmar. So ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ drugꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ sexualꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, sexual routeꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, drugꯇꯒꯤ automatically when the husband, see, if the husband uses drugs and if he is infected with the virus, automatically he will transmit the virus to his wife or his spouse. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ AV ꯎꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, we should know our HIV status, we should go for HIV testing. ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ conference, this kind of conference, and the theme of the conference is navigating toward change ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ change ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, HIV status ꯈꯪꯗꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ, we should go for HIV testing and we should know our HIV status. And at the same time, if I remember correctly, our respected chief guest, he also spoke about our responsibility. Our responsibility toward our society, towards our society, our family, of everything. So it is our responsibility to look after our health, for our family as well, and for our beloved one. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ family, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ healthꯀꯤ condition ꯑꯩꯅ look after ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ, it's my responsibility. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ responsibilities ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ conference ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ TMNL, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ different organizations, different villages, different units, ꯉꯁꯤꯁꯤꯗ conferenceꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ, let's took a collective effort. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ effortꯇ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, HIVꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ eliminate ꯇꯧꯅꯕ, HIVꯁꯦ fight ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ HIV status ꯈꯪꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ transmit ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ collective effortꯇ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ I also appeal TMNL, in future events also, they would invite us and do this kinds of awareness so that everyone is educated about HIV and AIDS. Thank you. Thank you, Mac, for your concern and giving us a valuable information. We acknowledge your presence and sharing a wonderful awareness information. Thank you. Now let us welcome the band Naga Horn on the stage. Naga Horn pashina stage chi khuimiranu, yarui saikorana Naga Horn wui vang panglāk eina pāng phemise. Naga Horn. Hiwui thili ishiwui, ajawui special appearance wui vang rāda khalei amei Pakminala atam khuimiluira. Check, hello. Check, hello, check. Hello, check. Check, one, two, hello. Hello, check. Check, hello, check. Check. Shikha ya, atam thāda sound check sāmamān leiga. Yaruina kakhangmilu. Hello, check. Check. Check, hello, check. Check, hello, check. Haokaphokli ishina, ya, Tangkhul sārai, kha arui ishiwui first haokaphok laa hiva masāthei sāmarapai, ishiwui original na, laa hiwui title na Rengkazat Sākui kajina. chei khavai malei. Yungna leivang ngakarthuiwasei. Napāng katinglo, mashimān ngasaksei. Iyurna lei. Rālu, rālu, ngavei khunshung haosei, ngavei kham haosei. Mayānglākmarei, yur mashung thotchāng leikalu. Ngahong thingphei kharar, kongrei kongra kānda, yarshola shiyo, malung pingmeilu. Tangkha khuilākra. Rāngkazat sākhui chi mangachisei. Rālu, rālu, ngavei khunshung haosei, ngavei kham haosei. Mayānglākmarei, yur mashung thotchāng leikalu. Rālu, rālu, ngavei khunshung haosei, ngavei kham haosei. Mayānglākmarei, yur mashung thotchāng leikalu. Arui china rengkazat sākhui kajina. Ara kakhanepa hiva, yarui katongana sākatheilāna. Laa hi masāranglaga akshina panglaga eina vaosa choya. Hey! Akshina, hey! Akuiwui laa sātheiser leira. Sātheiya. Katonga sāngarumsa. Cho, sāsa, iwui athishurlo. Arui imang shānda leili, mathei mashālui makhok kadavali. Yongthuihao ngashanna makakhuiram. Mashālākmana, iwui monitor pangnai vocal. Check. Iwui vocal li vocal kateokha kasāmilo, monitor li. Sāvāsa ya, akshi ya. Masātheimana. Cho sāsa. Arui ima. Sāvāra. Arui imang. Mathei mashā kadavali. Cho sāsa. Arui imang shānda leili. Check. check. Arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Imikna theithang hongwui eina, achongwui ningshat chi shapsanghai, iningli chui madai, mamalai atam kachida. Arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Atamna khalada thuimana, iningli nganaimei. Manothā haikapai hikathā, leishatwui ningpakhangapa. Arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Namangli chānsam hi sāngaisho, nawot sak phaningda. Ngarailu puna kathi kahai, wuklungwui lākhongkhong. Arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Chao, yarui akhon shoksiya. Arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Arui mang, arui mangshānda leili, mathei mashālui makhong kadavali. Yongthei hao ngashanna makakhuira. Kathā ringphālei na yang. Akhonva pangda mashāmana ya. Pangmeida shākhavai sāsana. Check. Cho. Akshida pangnai vaoluishitsa. Hey! Aruila akshida. Hey! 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 Okay. Tangkhul hiva Varivarana somikahai ramna. Mamayāngaimala? Okay. Ishiwuila, hila ishiwui original akhana. Laa hiwui title na Khamakanga Ngashan kajina. Tangkhul Varena somi kahai ramna, yur chat kateina ngachān sāda leili, yaron ngalā phaithei pāngthei yangda makhuima, atamna khuirai ringda phapli, khararnao sāngatei mathāsai kahai mingai. Ngatang katang mongthāda, yeah! Ngamakanga ngashan ngasāserranu. Rālu ilongnao, mahong ngapausei, awo aina haimi kahai ngashan, Tangkhul khanuithot nganingtingsei ngashan hiwui vang, atamna khuirai ringda phapli, nganao sāngatei mathāsai kahai mingai. Ngatang katang mongthāda, yeah! Khamakanga ngashan ngasāserranu. Chao, guitarist hiva shida, khon panglaila. Chao, bassist hiva. Chao, guitarist hiva. Drummer hiva, panglaila khon chokse. Chao, hiliva, khon pang chiko. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. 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 Oh hey. Kada. Ringphālila. Thākha sāluisei. Cho, ara yaruina sātheila sāpasi yang. Oh, kachāng holu, holu. Chia. Sāpasei. Oh. Ngashan yangkha. Mapangmane. Oh, kachāng. Ngashan yangkha. Theilākra iwui pheichung. Sāsei yang. Leikashi ram kayāngli shokhai rahorchang, richang rahor, phaningu tukharchang, chānsam kahai iniwui chang rahor, leishat kathui kahaiva. Leikashi ram kayāng, sāpharu ko. Katonga flash, phone charge cho. Cho yang. Leikashi ram kayāngli shokhai rahorchang, richang rahor, maphaningu tukharchang, chānsam kahai iniwui chang rahor, leishat kathui kahaiva. O kachāng holu holu, ngashan yangkahai ram kayāngli theilākra iwui pheichong. Ya iningli theikhangahān atam kachi machingrira, lungyuiva kachikathā apamli zatsani dongwui mirin yongkazat iwui ning. Yo! O kachāng holu holu, ngashan yangkahai ram kayāngli theilākra iwui pheichong. O kachāng, o kachāng holu holu, ngashan yangkahai ram kayāngli theilākra iwui pheichong, theilākra iwui pheichong. Ishiwui, ara hina khanaola sāra. Katham sāpashi. Okay. Khanaola malimne. Hila ishiwui original ne. Yarui kachungkhana makatheila zangsāra, katheila zangsāra. Kha kachungkhava thāda kachungkha chānala theisāra, makatheila zangsāra ya. Laa hiwui amingna Philava. Philava, iwui leikashiva, nana lemli ngayur pamngai chi, shāngai shona khanim khasho. Philava, otsak khaungva, mirinwui vang nali kapangkhui haira, iwui ngasāmi chingluda poli. Iphasā manglā tangda chigat haira nawui vang. Philava. Shākhangai nali leikashi, ningai mamalākmara leisha, iwuklungli wonshonong thai, horchamri wona Philava, iwuklung khangashei shaona chingri mahai, iwui ning nali chukhamachina. Kakhuimilu kathuka iwui wuklungwui leikashi. Beloved. Ngachānser yaron tingting nali, mataiya da khamathāva, khi eina chānsamra nali, hekhuingai nawui khamato. Henkhamei phākhamei lam kahaopa, namang wuklungli chikapamva. Chingri eina ngaingaina kha hili vaikhangai. Beloved. Nali kapang haira na hiwui ngasārada, chigat haira iwui wuklung tongda. O iwui vaikhangai beloved. Beloved na china. Ishiwui last song masāranglaga, TMNL vāshili ningshinaira, ishilila hithāda hokhamiwui vang. Ningshinaira kaji hi band katongkhawui mathun eina kahāngna. Ishina last song masāranglaga, ishi band member bingwui aming introduce sāmingaiya. Awui amingna Thotchang Ngamhoi, guitarist, drum li Thrauso. Ishiwui arui rhythm guitarist sāsā ara bass singaira, alina Ramkuipan. Chieina hili naoshinao akha pamna khavai ya. Naoshinao va hi, awui aming Ngareoso, ala laa kasānaona, awuila iwui guitar nao dala lei. Chieina akapa kai dala lei. Awuila khamathā manga. Tangkhulnaona nganāngaimeithui kaji laa akha, laa sākha akhana ya. A hi arui ishi band li bassist sālaga ngachonmida khalei kasāna. Arui ini khanina laa akha sāra. Arui ina hānghai thāda akapa kai kajina ya. Hi awui laana. Cho, awui vang akshida, akhon panglāk eina sai. Pangmeipasai! Hoi! Hoi! Arui hiwui guitar hi, hiva, awui guitar hi monitor mashālākmana wa. Kateo, akshi, kateo humang. Check. Check. Microphone khani tu. Check, check. Check, check, check. Shot le. Arui ithumna laa sākajiwui laawui amingna akapa kai ya. Laawui kakhalatna ithum aruihon, thāda ngasotnao, ramnao, shimkhur, church no, thāda katonga akapa kai manglā makazang, ashee makazangwui otsak thāda ithum akha eina akha pāng zazangrok, matuingarok yang, thāda mashatngaroklaga zatda khaleiwui atamwui khangna. Kha Khikha matāmana, akhamava phāmeihaora da phaning ya. Thāda. One, two, three, four. Hili ngokosei. Ipāngna churser haira, ikhaona khamasai, kasomi kahai singyatli il zatdalei. Kapakai maning, kapakai maning. Khipāna khipāli thakmei, khipāna henmeithui. Okathui khangachāngla ithumna thei. Kapakai atam, kapakai atam. Zinghaleiwui kakhalatla maleilui, kapakai atam hili tongkhana yangserdalei. Chili ila zang. Khipāna khipāli chārmei, khipāna shitsangmeithuilo. Kavare maningla dharmawui aming lākdalei. Kapakai shitsang, kapakai shitsang. Zinghaleiwui kakhalatla maleilui, kapakai atam hili tongkhana yangserdalei. Kazinghaleiwui kakhalatla maleilui, kapakai atam hili tongkhana yangserdalei. Chili ila zang. Ipāngna churser haira, ikhaona khamasai, kasomi kahai singyatli il zatdalei. Nishne. Chao, mangphaosei. Next band hi marārange. Aruiwui china first band ne. Ashiwui vang akshida yarui saikorana ningyāng unglāk eina yangkhui kahaiwui vang, ashiwui vang panglāk eina pāng phemise, Naga Horn wui vang. Ningyāng unglāk haire, ningshi haire Naga Horn li. Ara atam hi hunakhawui vang, Teinem Youth Club li mida leiye. Atam makhuingaimada, arma mi ungser kahai chili khuinaro da phaningsā jine. Kha chi maringphā kazangmara da, atam kashukhamang ina, hi mahāngkhuiakha maringphāmara da, mi maungranglaga, teokhamang kashukhamang, i atam masāngmara, sampat eina hāngra, ishi village chairman na mathāmeida hāngmilapai. Rimeikapta 2023 Tangkhul Mayar Ngala Long General Conference khuirāmilaga program katonga mapung phālāk eina ungshung khangasaka, ithum saikorawui kasā akhava chili ningkashi masotmida lei. Sampat eina TMNL li cooperation milaga, cooperation mida, program li saruk khuimilaga, program mapung phāngasak kahai units bing, delegates bing, ava avābing, ngasotnaobing, nathum saikorali, mi avawui eina mahāngtālaga nathum katongali ningshina haira, ringphāna haira kaji hi hāngchiphunda lei. Langmeida, matailāk eina TMNL wui president, kala awui colleagues bing, hikathā once in a lifetime opportunity TNM Youth Club li samphang khangasak chiwui vang ringphāna haira kala ningshina haira kaji himang TNM Youth Club wui mathun sāda hāngchiphunda lei. Nathumwui ot kasā mangā vāmeida, Mayar Ngala, Tangkhul Mayar Ngala Long malingmeiranu kaji hi hāngchiphunda lei. Naomeikapta conference wui vang eina ngashun ngayā mapi mapamla sheba sāmi kahaibing, maram shanao longbing, eina ithumtana saimi kaji musta hāng yaorungne, da hi rāhāng thili saimi apon chiwui vang, ningshina haira ko chiwui da. Sheba sāmi naobing, yarnao ruma, lanao ruma, shanao long thānka sāmi, apui apābing, hankharan mikui, kala maramnaobing, church kathānnaobing, katarnaobing, apui apābing, ithumtana chiya sāmika, lando, yangdo, ningdo, chikan mikui apon ni chi maram, youth wu, mo, to ningshina haira, chiwui rāthik da hāngka, hithut hāng chi, atam aleiva thi churu, ningshina haira, ningshina haira. Teinem Katamnao Longwui President Mister Par Singh Vashili ningkashi kachungkha phongshokda leiye. Ajawui conference rungda khalei hiwui mapung phāngasak kahai khipā mamei khala kaji ana, shilāk eina hāngchitheida Tangkhul Mayar Ngala Long kala hili sharuk khuikahai saikora, mibing saikorali ningkashi tui phongkashok eina ngasoda atam khuikhamiwui vang ningshihaire. Next program hi ithumna matāranglakha hili, yarui saikorali chitheikhangai kala acknowledge sākhangai mi khani leida leiye. Chiya, ithumwui guest of honour, apam hili marāngarumra sālala, Khuira Ramnganing Muivah, IAS retired, Honorable MLA 44 AC Ukhrul ST, eina ithumwui ajawui guest of honour, Doctor Yaronsho Ngalung, ex-chairman ADC Ukhrul, anina apam hili marāngarumra sālala, aniwui physical presence mamira sāi chilala, Tangkhul Mayar Ngala Longwui conference li haklāk eina ngachonhaida leiye. Chieina aniwui vang ithum panglāk eina akshida pāng phemise. Kala ara ithumwui next pen hi marāchaoranglaga, yang yarui ningrākahai masāmialu, Teinemwui chairman na atam hunakha khuingaida leiye. Yarui saikorana chairman wui vang apāng panglāk eina phemise, kala ali stage li welcome sāse. Atam ngazilāk kahai atamna, kathā sāi chilala mapankapai, maphongkashok masākapai maram leikahaiwui vang eina atam hi khuihaoke. Leikashiya Tangkhulnaobing, 2023 Tangkhul Mayar Ngala Longwui General Conference hi rungkhavai ngarānngai sālaga, pheikar shongza saikora hi theilaga ringphālāke. Mi akhana awui vision leilaga, ot manga hi sāshokra da pheikar karkhavā chitharan, kashurabing, ngasotnaobing, vision chi matheivārar thuida, pukhangapa ningkhamongla kachungkha leipapamei. Aja Tangkhul Mayar Ngala Long President na thānlaga awui executive bingna sāvāda khalei program set sāhailaga aja singkaserda khalei shongza hi theilaga ringphā kachangkhatte, future ngashanvālaga, aja ithumna live telecast sākahai hi record li haihaoki kajine. Apong ngatateidawui topic li rāmatuida khalei entrepreneur bing, hili resource person sāda rāmatuisangda khalei saikora hi atam atamli hiwui link hi phākhuilaga 2023 Tangkhul Mayar Ngalā Longwui YouTube li phākhuilaga kachichāwui darkar atam kachida yangkhui kapaiya record akha sāda khanaowa eina tangda leiki kajiya Tangkhul Mayar Ngalā Long Conference 2023 ngasaida ishankhui. Kala hili rāmatuisangda khalei entrepreneur bing, hili rāmatuisangda khalei firm wui proprietor bing, maphaning kasā apong tarākhali rātamchitheiya. Ithumli Varivarana somi kahai ngaleina. Okathui hili Varivarana semhailaga hili okthui khavai apong aning anangva tampakli, kaphungli, samudrali, desert apamli ringkhavai apong saikora lei, ithumna maphākhui kathei, maphāshok katheiwui vang eina ithum chotchāng kahaina, ringshi kahaina. Tangkhulnaobing, apong kachungkhali ithum nemzang kahai leisai chila, ithum chothaira, ithum chamhaira, ithum nguihaowa da kachungkha matui. Ma apong kaikaikhali ithum nemta kahai leilākda lei. Chila theiphungra. Apong kaikaikhali chuisangda lei. Aya achonthang eina haophok aja rāshungda rāmatuimida khalei kathemthem kashāngshangnao Tangkhul khanuithot, India wui metro city bingli, ayar ngaleili ot sālaga, phaolāk linglāk eina zatda khalei kachungkha chithāda phāshoklaga, thumai kasā lan saikora ithumli expose sāngasaklaga tamkhui shukhui khavai hithāda khuikharā hi ringphālāka. Apong kachungkhali ithum mi kāda lei kho. Kāda khalei shongzala theira, ngazanda khalei chila theira, ngazanda khalei chi khikhala kaji ithum identify sāphungra. Ina achonthangla mention sāhaira, state akhali kapama, yurchāt kachungkha manatlaga kapama state na. Hiwui lungli ithumwui mashun, yurchātwui mashun ngateiteida ngatanngarokda khaleina. Khamorli mahāngshokla, otsakli phaptāngaroklaga, otsak eina yuikakhuiwui shongza kaji hiva politics na. Khamashung politics li zatlaga, ithum apong ngateiteida zatsai chila, Tangkhulnao akhana, Naganao akhana, kaphungnao akhana, Manipurwui mi akhana kaji ningchuk zanglaga, ngarai kachā ningchuk leikapai leiran chi theiki kajina. Ithum chotlāk eina khalei thei. Teinem LOC, langmeida Tangkhul Mayar Ngalā Long executive bing, Imphalli Ukhrulli group group eina samphang ngashai zatlākda lei. Polaga kharinga mirinli ringkahai, iyurli kānlaga yurchāt katei lan kasingabingli ngashanvālaga chakpamda khalei atam rāshungda khalei ning katatlāk kahai akhana. Aja ithum ngacheisei kaji kho shongza hina, aman tarākha tinglaga, ngalang tarākha tinglaga sākahai hi khipākhapaida makhuimilāklu. Teinemla ningtonglāk eina sākahaina. Mi rai marai kaji question na maleimana. Iram ringphālāka. Achonthang arrival thangwui ning maringphā khakana, tuikhur akha khani shoksālapai. Kha china ithumwui program hi mapung maphāmana, machipailākmana. Stage li program li sangkahaiya resource person bing khipākha mashoimimana. Ningsanglāk eina ayar ngaleiwui eina pung makhai vang, 20 minutes speech wui vang eina unglaga ungchigatmida khalei saikora theilaga mapung phālāk haira kho, iram Teinemla ringphālāk haira kho. Aja avā avā zangda, naongarā zangda ringphālāk eina rānganākhuihaira. Naongarābingli tamchitheida khalei shongza hi avā avābingna matheikha makatom theimana. Avā avābingla rānganākhui, naongarābingla rānganākhuida, naongarābingwui shongza, okathui shongza khangachei hili zatda khalei hili avā avābingla phaptāmilaga, thotwui khangachei reikasang hili katom katheiwui apong ningchuk hi samphanglaga ringphālāka. Ina hi hānglaga khanaowa ngasāhaora. Aya achonthang, aja rāshungda hili rāmatuida khalei resource person bing, athumna mention sāda khalei 99% va seihā kasā manga eina ithum hithāda success kasā, maikhayā mirinli kazat samkaphangna. Ishāva ishāvāwui seihā sākhami, ishāwo ishāyiwui seihā sāsangkhami manga eina i hithāda kazatna kaji hi athumna ithumwui mangāli phonglāk eina athumwui wuklung lan chitheilaga shākhi kasā hi ringphālāk kahai proof akhana, khipākha mamalailu. Tangkhul ngalei, yur ngalei semkāsa jiakha Varivarali ngashiklaga kazat chitharan, Bangalore li kachithā company akha sholaga crore crore wui project singlaga zatda khalei chang, pāngli shikila maleisai chila, seihā sākhami manga, seihā sālaga kazat manga chieina, India wui city bingli alung khaning kashap, okathuiwui reikasang shongzali alung khaning kashap shongza hi theilaga ringphālāka. Athumwui testimony, athumna testify sākahai saikora hi nganākhuilaga mamalaimialu. Aja ithumna hithāda rungkahai hi, nawui mirin eina nawui naothot mirinli pheikar vākarsanglaga, pharon mamānlaga reikasang shongzali zatlāksa. Kala ina hi hāngluike. Ram kaji, kha kaji church history ngavāsera, kachichāwui ramwui history ungyangserlu. Church wui history ungyangserlu. Tangkhul ngalei hi tangmang ting eina leikasāli, Varivarana ram kaji, church kaji rāphāshok khamina. Varewui manglā china zangmilaga, machuk ngasaklaga, awui tui chi khuisang ngasaklaga, okathui reikasang, miyur kateiwui reikasang shongzali, hithāda ngaheolaga ringrum khakashap, pangshap khalei yur akha ngasā kasak, rāsā khangasak hi, Varivarana rāmathot khamilāka. Chieina ithumwui history chi maphaningkhaung sāpaimana. Thāda rāphaphā majimakho okathui. Yur jat hi Tangkhulnao hi maringkaphā sāmamana. Shiyan chikan chetlāk eina mayon ngasai. Shiyan chikan chetlāk eina mayon ngasai chi khiwui vang khala jiakha athum Varivarali theisai. Jishu Khristawui pao hākashok chi matheimana. Kathā sāi chila ana tamchithei kahai okathui hili Varivarana matuisanglaga, semhailaga hithāda ringlu da matuisang kahai tui chi athum theiya. Ringphaphā sāphaphā kaji chitharan, ot kasā ayāva heiun maungmana, wun shimui rāya, mi chi mamahaimana, kachungkha athum machutlaga masāphaphā, mavāphaphā, mamatuiphaphā la ringkasā yur kho. Ithum Vareshi sālaga chiwui khangachei lung chili Western culture china pangna involve sāhaoda ithum kaphā kashi katonga ashili horsangailaga ithum awo ayibingna mashungrik eina ringsā acham aram kachungkha horkahai. Aya chonang mapum pa china hili shora sākahai. Ngalālong yarlong kapamwui achei arei hi chi khamatai point akhalāka. Achei arei theilāk eina ringkasā yurlāka. Ithum ngacheisa jiakha ithumwui history chi makhalei masāpaimana. History subject khalei hi ithumwui future chili mangui khavai vang eina ithum history katamna. Chithāda sāda ithumwui khararchan, ithum hithāda kathāda reisang khala, ithumwui mirin hi kathāda ngachei khala kaji hi, ramwui church wui history ungpāyangserlu, ramwui khararnaobingli khararchan ungsāserlu, ithumwui mangāshong hi khangachei hi khuirālākra. Ningshilāk haira, aja hili rāzangda khalei saikorali, Teinem Richumnao saikorawui mathun sāda athang ina mention sāhaoda, ringphālāk haira, ningshilāk haira, chotlāk eina kathā sāla chotman khuihaira, Tangkhul Mayar Ngalālong President na thanglaga executive bing, kala aja hili chishut mikahai Tangkhul official bing saikorala ningshilāk haira ko, athei mathei kahaina, Tangkhul khangachei chi khuirāda, hakkasang reikasang, Tangkhul ngalei ngasāranu kaji hi hāngsanglaga hina katang ngasāhaoga, ningshilāk haira. Khayāshi ngahilāk kahaiya kha hiwui chairman, Kuira Yangsing Ralengli ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ana ajawui conference rungda khalei hili, Tangkhul Mayar Ngalālongwui azingli rungda khalei conference hili sharuk khuimi kahaiya, mapung phāngasak kahaiya mipha avavali mapanra sāi chilala, katongali wuklungwui ningkathar tui phongshokda ningshihaira kho kaji phongshok khamiwui vang ningshihaira chi ojāli hāngluishitngaida leiya. Ara ithumna honchingching eina leikasā, arui honching athangwui eina, iya, katharan shokni da khala honkasā band akha leifuya. Chiya Rockshot. Rockshot na ara ithumli perform sāmira. Chieina Rockshot li welcome kasā sāda ithum saikorana pāng pānglāk eina phemisa. Rockshot ara atam hi nashina khuimilu, ningshinara. Check. Check, check, check. Iwui level kapangri de ya. Yangpa chi kashi dala.